si utulana ia mo le sila fia mo mua tatou taavale tautauina e mo mua ia tatou taavale tautauina ia ona so ai lea ia ma le tatou faalelega pepe e ona tatou taavale tautauina le ua mautino mai le komiti ia e pe ona ia i lenei vaega o le taeao o le taavale mo mua le taavale a le tumaloa ana lofi numero 2 i le autu o le Independent Stay po le malo tutotasi o Samoa o le taavale lona lua o le tumaloa ana lofi numero mua i le autu o le latou taavale tautauina First Legislative Assembly and Government Formation o le palemene ma whainga malo mua o le taavale lona tolu ia o le tumaloa salenga numero mua i le autu Economic Growth and Infrastructure po o ngā luenga mati na itele ia le na o le tatou taavale mua le na tatou taavale mua na i lunga le malaya lo taitai mai i e tanga vai le tatou atunuu ia o le lua i Sisigāfu'a Samoa i le tausanga tasi le awheiva se lau ono se furu ma le lua ia o lo teuina mai i ia o le malo o le tanga vai o le atunuu o le fale Samoa ia o lau niu ia o le tongala au o le sale na o le tumaloa ana alofi numero 2 la tutoninga lanu mea mata ma le lanu paepae ia e pei ona iai le latou autu le na o le malo tuto tasi Samoa po le ulua i Sisigāfu'a Samoa i le tausanga tasivo no lua ia le ua anga mai foi ia i le tui sifol tatou malai nei ia ma eu foi le mata ina ma le mata ngofia o tūlanga pio nei tāpenanga e se foi le whelauna nua i o le nei aso la tau i o le aso mulimuli po le aso whai ua tau no manga ia o le whaamana tuina o le tuto o tasi o Samoa ia le na siva ia naitina ia o le ua mai tau atu lo so mai ai ia ma le stasina o fale la langa le na se tau va atu ia po le fale la langa komiti o tina ia na ua faeva mai ala tau ie ia fatasi o tatou fa moi moi fale la nga pepe ia o le ie tosi tasi tosi lua tosi tonu ia sila atu ia ile se siva mai ia o matua ma le au se papa o fale la langa ia fio anga malalafanga te itasi o le tatou tunu o sawao matama itai mai ngau tawai ia le na le saufa atasi e lava tatou solo saufa atasi lava ia o le sawao matama itai mai ngau tawai le moteli salafai ia le na oka te tele tatou ie oka se au le lei i oe ia sila mai le nalo tatou atunuu sawao matama itai ia ngau tawai ia mai tawatu le ua ia o le komiti tina mai tanga le afio anga o tanga le ana faeva mai le tosi tasi tosi lua tosi tolu ia o le fionga le matua ia poto to ilolo o lua ipou isi tolo ia o le awhainga o tina le fale la langa atanga e to lima ia le na to lima le na le filo ai ma le fitu sulvalu ma le valu suluiva tau sanga le matutua ia o le ua tatou o mai le se tatou komiti ia o le komiti a siutu komiti a tina le afioanga o siutu ia le iai le tosi tasi tosi lua ia fono faavae a ana lofi numero mua tatou taavale tautauina lona lua le na ia e pei ona faatulaga mai ia le ua agai mai foʻi luga le malai oka se au lelei o tapenaga si utu
Ia au le lei ie, au le lei ia masiapo o le komiti tumama si utu. Ia lelo iai le tosi tasi le tosi tasi, lua tosi lua, valu tosi tolu, taita ia le matua uu le fionga ia whaamomoi koale, o le wa ea manase, o le au whainga o tina ala langa i to se fulu, e na o le pau fo i leo le whale langa o lo ngao sia siapo e se lau lua fulu le au whainga o siapo. Ia e tuai fo i le malo mo siapo e whai mea alofa ai, ia malo wha arangia ma ia tunu mamau, se lau lua fulu le au whainga o siapo, ia e pei ona ngao sia, ia matu whaatasia le komiti a le afio ango si utu. Matango fia ia le lato sao fo i lea, a wale ono sulfato sanga, ia ole tuto tasi o le tato mano. Ia sila maina o ka se au le lei o le solo na si utu o lo whaaewa mai ma whaali mai a lato wa a vaenga fo i ia sa ngā pātia ai ia wha le lima le lei si utu wha le au solo o le ole lea au le lei tā penanga o le nei aso ia sila mai ia le na o lo umi lava le solo tele na si utu ia ona wa amaita watu ia e tasi le tosi tasi o le ia Samoa lua ia le tosi lua valu ia le tosi tolu masiapo e se lau lua sifulu ia le na ia o tua atu le komiti atanga le ala oli mai ai le liona o le sami mai le afio anga o fonga savai ia lea komiti tu mama fonga savai ia o le liona o le sami ia lea wanga i mai fo i mana ia le papae au le leo ie ia e lima tosi tasi lua o lo taita i mai le fionga le matua uu ia tau vai na tia o le afa na o ai matau o le afa ingo tina al fale le langa fonga savai to sultasi o tamaita i tala vau to ono ia le ia i tonu le lua sulfitu tau sanga nga ia tolu sulua tau sanga le matutua ia mai tawa to fo yo le wanga mai lunga le malai le taavale tauina lona lua o le tumalo a ana lofi numero mua i le autu First Legislative Assembly and Government Formation po le parliamene ma fainga malo mua ia lo tai mai fo ia le tatu tanga vai le tatu tunu e ale na o le tumalo le na i tumalo le na ana lofi numero mua Toi po okay me kama. Ole mai tau mai na le tantu wan tunu ia le nei vai ngole tai au ia le o tele na to ai tau no le tele o ta vale te wina me se foi o tulanga o tatu fale le langa ia ole na wanga mai foi ia i lungo le malaya wa foi le mai mo o tatu malofa alo ngia balvo le kapeneta ia me se foi ia o sui ole fono ia po sui mamalu uma ole tatu fono fai tu la fono le ini ia ale komiti o tina fale lima ala tawe sifo to Filipepe o le komiti tu mama le na o ia po le komiti tina ale afio anga fale lima le lo tai mai ele matua ia tamalingi taulia o le sunga ia se naura farani o le afa ingo tina le fale langa fale lima sululua ia le alo ia ima le tina matua e fitu sultolu tau sanga lona matua e ono ie tosi tasi ai tasi le tosi tolu
matango fie manaya le sao o le sao ala tawa sifo yo manaya maloi le au se papa le matuo le fionga le matuo ma le au se papa malo le se malo le ini upu ale tunu e fai ia ile fale langa ma le au se papa ia fa malo foi ia ile komite tina ia misi foi o le fale langa ale tato wa fioanga ia o fale lima mai tau atu tupa i tape nanga o tato fa ale nga pepe le nei tau sanga ia mai se fele nei ia sol mai moa ma le fa fonga ma se sila mai le tato tunu ia mai se so staff le nei lalangi ia e mata ina le fa tinonga o le wanga mai tono le malae le maftanga tina fale alupo ia ale tumalo fo ia fale alupo le lo tai mai le fionga le matua ia salima la mostele ia o le sunga ia seni tupa e tolo o le fa ingo tina fale langa fale alupo to valu ia le lo ia ima le tina matua fitu sulu to sanga le matua manaya o le fale langa nasa taua la o so mai ima sa taua i savai yo ia so mai ia il matau atu malisisil mai le tatu atu no alfa fonga le fale langa komiti tina mai sa fa o le pe mai tau atu supai ia o le motele le lo anga mai o le tele lava talu lava na matamai le solo o le lava to tele mai lava fale langa o komiti ia me se foi maftanga tina mai le motu tele sala fai ia le nao sa fai ia pe foi ona mai mo mai ia fa ie fa pe nao na fa eva fa lele mai ia ile tau matau toi pata mea lai oli mai tua te fili ale ia o atu ia pata mea ia o ia le komiti tina safai tasile tosi lua tosi tolu manaya le santa i mai le fionga le matua u ia failangi tala loa ia manaya tulanga lena pe foi ona mai mo mai el ta to tunu ia tu ta vale te wina talo mai foi ia le tau sala po le tamaitai ia wa foi ia pe foi ona mai mo mai el ta to tunu le fale langa komite tina pata mea ia le foi wa ia ile tatu fa moe ia ile nei vai ngoli taiao fa le nga pepe mo le ono se full fata usanga talu na tuto tasi le tatu wa tunu tupa i fa sito tele o le fale langa le ale afionga pata mea ia le lo tai mai le fionga le matua ia Susana se mau so atuai le lona sui ia o Ailini anawa o le fa ingo tina la langa i le fale langa tina pata mea to lua sfulu ma le lua ia o tamai tai tala vole ia i tono to sfulu lua amata tu le sultolu nga ile tolu sulfato sanga le matua e silia male se fulu ia to sitasi fa lele lua sulfito le fa ingo ia fa lele a batamea stasine fa le langa to tele ma popo ia so asia singa ma fa ali fo ile na to la fonga fia ia mai se to tele tamai tai tala vo lo la langa ai ia mai tau atu tangia mai ai lo tu fa solo nei fai valo filima ia ile isia nga tu polanga le lo fa solo mai le sa fa ia fo ile na to fa le nga pepe la sto na ile aso ivo me o luma na ile aso sautina ia malo a wai fo itu tono nei fa le langa ia se tamai tai pito isilio na laititi le mai tau atu tolu tau sanga le matua matango fi o le ale ngalo foi le foi tu polanga tala vo mai se foi o le vave o na ia silafia e atulanga o le langa ina foi ia o le malo po le ia o le malo ia ale tato wa tunu ia le na wanga mai salenga momua salenga momua le na wanga mai ia ile nei foi vaenga o le taiao ia fainga ta o ai nga samole oi masali lo mai ava ia me se foi le mamalu le ala tawa ia wa foi ia le famo mo le tato wa tunu ia le ono se fulfata usanga talu na tuto tasi ia o le fale komiti po le fale langa na salenga mo lo te tai mai ia ele au te tau na la to la ina ia le te tau foi le tatu tunu so nga imiti ia me se foi le malu ia male la to ninga lanu mumu ia le foi e mata watu ia le na foi wa fa oli mai foi tonu se tasi foi o tavale te wina
O le ta'avale na le tumalo sa lenga tasi. Tumalo sa lenga tasi. Sa lenga tasi le lato au tu, o le economic growth and infrastructure, ia po o ngā luenga mati na etitele. Mana ia. Ia o lo whailoa mai ma whamatala mai e le tautau wina o le ta'avale. Ia o ngā luenga ia lo whailoa mai e tonga la au. Ia o lo iai le niu, o le te wila. Ia le lanu lau awa lo tātua tunuu. O lo whailoa mai ai ia te unga ese a mai se le taupo o lo alala mai ai. Talo mai. Ia o foi te unga le taupo mo le tausala. Ia o lo whamatala mai ai. Ia tulanga pena ile au tu o le sa o le afio. Anga po le tu malo sa lenga numero momua. O le ngā luenga ma tina e titele. Ia o le vai mamau ma le tō whala inga le naulo iei tai tai o le tātou watunu. Ia whapenao na sila ia tina e titele ma ngā luenga. Ina ia whapenao na matango fie foi ma tina e ina ai. Ia le tātou watunu. A fua iai le wono sfulfata usanga talmo na tātou tūtua tasi. Ia o lea ua wa aia tūlanga o whale titele. Matango fie foi le tūlanga ia ua iai le tātou tamau a inga. Ia ai me se foi nisi o tātou pa anga whawau malo. O ia o lo atangia mai ai. Ia o lo o lelei ia malo o atina e pea. Ia malo iai foi ngarwenga titele. O lo fatino ina tono le tātou tunu. Ia o le alo o sawa foi male faili pua salenga faili pua salenga tulanga pe ona yai ia al sato fa moi o sala ilua ia le na le kalesia metisi ia o le kalesia metisi sala ilua ia le alo muli mai ia lava le tumalo salenga ia lato faili pu ia wa mole silafia foi a to Filipepe o le faili pu le na fa fifi le sona na pe a fua iai ia lena lautongia foi fa fifianga faili pu lena tolua i male fio anga o le awa ia matango fio foi le fa mo sio tatu watunu ia ile tau matau watuai fai to tele faili pu na le fio anga sala ilua ile mo tele sala fai ia lena ia na ua talo mai ia ma anga ia tu fo ile vaenga e pe ona fa mai al tatu solo ia o le fale la langa komite tinam tamaita i la fio anga puapua ia la fio anga puapua le wanga mai ia ma le fale leina foi ia o la to wa ia e pe ona ia ila la to wa tatu fa moi le lo tai mai le fio anga le matua ia le fio anga ia fai unga vai ai ia o le whainga o tina alfale langa puapua e lua sufitu ia le alo ia ile tina matua to tolu nei tina matutua le alo ia ile fale langa le puapua fitu sfulu anga ile fitu sulu te sanga le matutua e to tasile tamaita itala vo lo filo ai foi ia e tolu supata sanga lona matua ia ma le tulanga nai pe ona ia le tetele o ie papa e au le leo ie ia ale fale komiti ia po fale la langa ale afio anga popua ole wanga mai tonu atu pa ia le komiti o lano ia lano mo tele sala fai e tolu wala to ia le lo fa e mai ia o ie umal to tasi le lo fa alu ia ole ie le lo tai mai le mato ia ruta mulitalo la fa ingo tina fa le langa lano to lima ia imal tai tala vo tolu sulvalo to sanga lona matua ia ole fa le langa na male waluma sa ai fa sa le anga numero fa ia pe fo yo nanga mai tonu ia ole tatu fa moi ia male tatu solo tele pe fo yo na ia ile nei vaenga ole tai au ia le na o iena ia mai le fale langa sa ai e tasi le tosi tasi lua tosi tolu le lo tai mai ia ele afionga le matua ia nemo sina epe o le sunga o le faltua ia fa mauina tawinola o le fainga tina fale langa sa ai e to se fulu male lua ia le lo ia male tina matua e valu sulu to sanga lona matua so mai ele tua male fale langa malai fanga le na ia mana ia le au le lei e fa i fo o tapenanga o ia le malo a tapenanga o toninga
ia o vaenga umala ia o lo ia ta penanga ia komiti tu mama o fale lalanga le matua malana au se papa ia o le aso le nei o le aso le selenga ia o la tonga wenga sali malima ia mai le tele o tausanga ia mai se fo o le tapenaina ia awan lava ia le tato fa mo nei aso tu pai io e le iso ona masi mai le tele o fale lalanga ia me se foi ia o komiti o tina ia maso se fioanga i tutono i tu malo te tasi o le tato watunu ia se i sila mai mo foi nei o tato malo fa va malo ia tato malo fa lo alungia ia i le nei foi anga nu taua ma le nei foi anga i fanua lo tato watunu ia o nisi o mesina o nisi o vaenga ia o ngā luenga ia me se o matafa ioi ia o lea tele ina nafa matina o le tatou atunu ai meso tamaitai o le tulaga na tupaʻi mai tauatu la fioaga faga o loo agaʻi mamai o malae komiti a luʻua komiti a sapini ia i le afioaga faga ia lea loo iai o luʻua e tolu a latou ia tositasi lua latou ia tositolu ia lea loo taʻitaʻia le matuaʻuu ia faafetai la salo o le komiti a sapini faga ia e lua latou tasi le latou ia tosilua ia le lo se ia le matou ia lena vasa ia e pe ona faagasolo mai ai o le komiti tina paia se mai la ia le komiti tina paia ia le na uanga mai lunga le malai i ka se au le lei matango fio ia e pe ona sila mai ai lo tatou atunu ia e le nei foi vaenga le taia tasile ia le komiti paia ia na ole ia tositasi ia le lo tsa ia le afionga le matua ia le tina ia mawai tia fai ia le na woli oli mai ia ole komiti o tina o maunga maunga nae tolu la tau ia tupai tasile ia tositasi lua tasile ia tosilua ma le tasile ia tositolu le lo tsa mai le matua ia Joana se akerise ia e mai se foi o tina fale langa a le afioanga banga to lima na wa mai tawa tu lunga malaya le komiti na tina mta mai ta ia le afioanga to a mua mapui paa ia le tu malo fale ata fa ia le na wanga mai lunga le malaya ia awa foi ia le tato fa moe pe ona ia le nei tai au ia le foi ai o le o staso le tu malo ia la tota vale to wina le tu malo fale ata fa ile la to au o le international recognition and UN membership o le faul falenga o Samoa ile saufainga o malo au fatasi ia o le vaenga le na pe foi ona fa autu inai ia le tavale te wina ale tu malo fale ata fa o le mai tawa tu pa ile wanga mai ia le komiti vai a fai ia por fale langa le komiti tu mama vai a fai ia le na o vai a fai e tolu la to ia to tasi le la to ia to tolu tai ia le fionga le mato ia silia matalima ia o le tina ia le ua le aliee o le awhaingo tina fale langa vai a fai e to fitu na o le tavale tauina le na ia o le lanu moana na o le lanu o le langi ma le lanu o le sami io e o lanu tu fatasi na le malo au fatasi le ape ua fa benao na au fa autu ai ia le tavale tauina le tu malo fale atafa o le fa un falenga o Samoa i le saufainga o malo au fatasi o le international recognition of UN membership o le tiufanga ia ma fanga i savai fa sale le anga numero fa ia le teine o le fanga o neone
ia pe fo iona pe on Taini o le whanga, ia nai lua la tau ie nai e whaewa mai, ia o le tasi, o le ie tosi tasi, ia ma le ie tosi tolu e lua. Io e lalo tai ngā le matua uu ia unasa pe au, au whaingo tina o le whale lalanga i tō fitu tina matutua, o le tina matua i tō tasi, le ai fitu skulua tau sanga lona matua. Na mai tau atu tupa ia mai sirisi sila mai o tātou atunu. Le o tātou mole mawina whaatasi. E le se tama i taimi. E le upu se taimi. E le se tama i ngā luenga vo i sa whita i tunga. Ia matina. Ia e pei ona ia i le tātou wha moe moe. Ia le nā uanga mai. Ia le komiti tina matama i ta ia le fio anga o iwa. Ia le lo tai mai le fio ngā le matua uu. Ia vai wila la ulu. O le whainga o tina le whale langa iwa i tō sifulu. Le alo iai ma le tina matua fitu sutasi tau sanga lona matua. Ma le tama i tai pito i la ititi. Ia olo iai le whale langa iwa i tōlu sulima tau sanga lona matua. O stasi wa i leo whale langa i tua iai le malo mo ia mo mia e whai mea alofa. Ia ma taimi fo i ni wha alo longo ni malo. Ia pe a tau no mai fo i ni malo mai atu no mamau e mai sel Pasifika. Ia le nā wanga mai ia le komiti o Sapali'i e tolu latou ie e o lofa pe naona ia i le whale ngā pepe po le whamoemoe le tātua atunu ia i le nei fo i tae au ia i lalo le taitainga le matua o ia la sela mapu o le au whainga o tina o le whale langa i tō lima o le tina matua e fitus ful tolu tausanga e tolu latou ie tō sitasi ia a wafoi le whamoemoe le tātua atunu ia i le nei vaenga o le tae au. Manaia tele tāpenanga. Ia e sa awai ia foi tau le atunu e wale ole lea. Yo e. Ma lolo tau fai atunu ule lei, ma lolo tau fai whengai ngā le lei. Ia le anga tele a upo e fai tina. Yo e moni. E mei ole o tina ia ole pae ma le auli ia me se foi ole fai o. O wharu penga umana tina. Ia pei foi o na lau sila fia le tātua tunu. Ia ole komiti na tina au whanga. Ia pei foi ona ia i le whamoemoe le tātou watunu o au whanga ia le nā pei ona mai moa mai ai ia wa foi ia le whamoemoe siu tātou watunu ia ma le whaalele ngā pepe ia ma le nei foi ia solulu ia ma le tāwale teuwina ia ma le whaalele ngā pepe ia le tātou watunu i le nei vaenga o le taiao. Ia, mai tau atu le whatoa matana ngā i mai ia komiti atina i nei tumua nei. O whale langana, teine leana, ia se wao masana. Ia, nai mai tau atu na wahanga mai lunga le tātou wa malai. Ia, i la tau i e foina o ka se manaia, manaia. Manaia tāpenanga ia ale komiti tu mama ia mai se foi o tina ale afioanga o sa napu. Ia pei ole ua i whalela langa lea i nei tumua nei o lea ua whailoa foi la lato sao taua. Ia awal wha moe le tātou atunu. Ia e pei ona mai tawatu i le nei vaenga o le tai autopai. Ia e aini se whalela langa i le o ia lato wa i tutono le tātou lisi. Ia pe falling mai ia o lea ua anga sao mai lava lato ia e nei le tātou whamoemoe. Ia o le tumalo satu paitea. I tumalo satu paitea. Ia pe foi ona ia ma le lato whamoemoe o le tumalo foi nei e lato tavale teuwina i lona autu o Samoa Masuinga, Modern Samoa and Social Milestone. Ia o suinga le na ia a me se foi ia pe ona mole mawina siu tātou atunu ia ma le latou tavale teuwina o le uluai pa le mia po le uluai tai o le tātou atunu tamaitai ia pe ona se e foi le fionga i le saufapito le fionga i fiame Naomi Mtaafa i le paiainga ia ua tuana ia tufo. Ia le lo tai ia mai le fionga le matua ia ala se vesi. Ia mai se foi o Elisa Apelu
Ia o le komiti tu mama sansu pai te to fitu le fa yo tina fa le langa ia le na o ka fefe. Ya. Anu ya. Faya oi. Mama ya sa pai te. Sa mai ya ayo mata mai ya fa na. Faya oi. Mama ya sa pai te. Sa mai ya ayo mata mai ya le fa na. Ai le ngato sa vai ya o tunu mama. Ba moi vai sila. Sila sul sa vale na mai manuia lo wono sul fata usanga. Mana ia le fainga le keu lau ngiu le ngalo ilunga o lo fa lango ia ile tau sala ma le tau povo la fianga sa su paitea ma le tu malo o sa tu paitea ia le na ya eleo ya anu vai talo mai ta to ke poeta ya me se foi ya ole la fofa fia wa ia foi nei tato tina tai ia o fio nga te tasi ma komiti ma falenanga te tasi ia wa pelo aso ma faisao mo ia mo fa mo jo tato wa tunu ia ile ni vai ngole tai au i tu malo le fa mo fa ya sela ia pe ona te tai ia mai foi ele ia mai ia solo le nei o la tu tava de teu wina au le leile ta vale le o mai ele ta tome poeta aseu sa o le leila mele le fe toye si fi loi ba inga ese le nei aso ia ai longa na momoe na itina na po wa itina ma na o ia le lei uma tu au ane ia se me masep ia felesi fungala au ia au ane ia se pito e pa u ilalo po le fatu le te wai lunga ole ta vale e o niu io che vai a kulunga ma coi felesi ali oli la che vai a kul cavale le asoli te ungana ia o fai valo fili mala vai o tina o me o teu nga tau le teu o ta vale va inga ese teu wina ila au funga la au ia ai mai se ia o tapenanga o lo ia le fa le leina ia o le ia sa mo e pe ona mori mawin le malu le atu no le lava wa ile malai nei ia ma mori mawin le nei fa mo e tau e mo ia ona la file sa fa fi ile fa i pua sala ilua ale ko e mau le leva ngoa kama e vai atu ile au le fa ile la fa i pua sala ilua ele au small au sconti le ka ko au sconti le ve ule ka mai foi stasi foi o komiti o leo e vai mai a ratu ie komiti tina matafa'a tolu la to ie samatau ia o le komiti samatau le foi o lo vai le malai nei ia a ratu ie pe ona ia Peo le watele na mai atu ia komiti tina mai savai. Peo le sa abre fa mo na tina mai savai. Le wa mata mai ia. Fale la langa tina foi le loo mul fanua. Fa e ba mai la to ia. Na ia le sila foi lo tato watuno tato malo vala auria o lo ile malai nei. E mai se foi o lau sila mai fia lava se vaenga e mau mai fa sala lango nei tu sa watu ale tu lau o tatou malo e o tu langa na o ia i le vainga i o komiti le foi lo o le famtalanga le a mai i le mtanga lo tinam tama itai a fainga tina la langa to afitu tina matua fitu fulu tau sanga ma le fitu sultasi o le isi le fale la langa o lo tua iai le malo i sa mo mia mo me alofa ma fa'alo alonga mo malo mai fafo ona o le tele o ia e vave mai ona langa ma le momosi ma mata la langa e le tala anga fa mau le e tala anga lo fa mau wina fo na fa le langa fo lo sa wa so se fa mo la vale malo e fa ia fa'alo alonga
Ia o whaloalonga la nei. E tau mate fo tātou po. Hei e mai lea i e po. Hei mai a lea la e maua atu i. Tele la le sao le awhioanga whailolo e mut whanua. I tapenanga tātou maa loi tūlanga whapene. Sao le lei. Ia ina i loa le lopo isi ia whailolo le whakawhao i fo i Amerika ma. Sao le tala le na. O le tūlanga i whaftai ai o le mānai o le mālu o le nei taime le tae ao le ai se timu ia talo sia ia le lofo le li ia whatu mauina le matango fia ma le langi le lei o le nei tae ao ma e a fuafuanga si tato mālo to e pau le nei o le aso ia ona uma fui lea ia a fuafu ia mai a lo fa mo le nei o le fa ringa tau te uta wina ma fa le nga pepe no tato se ro le fa fianga mulimuli ia fa fianga lava ia e pe ona fa tulanga i tato si mauru ulu ia ai te volunga ele tu malo le fionga le di palemia le la tu pena ina le pesa fa langa no ia ma le tawon Mista ka pineta malu la wala uria fa pe la vona mai moina le fa mai moire nei e pe ona yai ia ile whaanga solonga o tātou tāwale teu wina ia ma le whaalele ngā pepe a komite tina SS ia sa whapea o nā whaalele a latou ie sa moa i le tosi tasi, le tosi lua ma le tosi tolu i le nei fo i tae au e ila o nā mātau atu ia le wa whailoa mai e ono tāwale teu wina ia e ono e pe ona iai ia me se foi o solo tina o komite tina SS ia sa vai ma poru nei ia le sa fa peo na awai mai ia wa lava le fa mata ngo feino le nei foi fa mo Polokalame fa e wiu ia o le tatou tuto tasi o ono sur fatu sanga o le tatou malo tuto tasi pe ona iai ia seu e fa onga le taimile nei e toi lau atu ai na tatou komiti ma la tau ma whainga fo i sa eile nei tae au ona lea sa misi i tā whasalaunga. Ia nisi fo i o nei komiti mai e lai whai fifa funga mai ia la tau a inga mawhio anga lai mai mua mai. Ai wa whai lava si vave mai o le Polokalame. Lea na le ma whai atu na mau atu ai le whasisilanga i bol whai lo atu fo i o nei komiti nei. Ia mo sa vai whale la langa komiti pitonu usatu paitea lua rau whainga o la tau ie o tamaitai la langa po tina fo i la langa o wanonga le malu ma Caroline tu ufanga lilo to afitu le whainga o tina la langa ia o le awaluma ngatai vai o le tamaitai ia whawhetai mapusua tasi le lato tosi tolu na whaalele nei tai au ia o sao au ma tamaitai o ngauta vai Aso tasi tui Sisigāfu'a o sa mani ia masowa i merita lai vaa. Tolu foi la tau ie tasi tosi lua. Komiti atanga. Matau aina toi lolo, so na lau fale tuai, poto toi lolo, luai po istolo, Maria poto fai umu. E fa leo fainga, o ia lima leo fainga o la tau ie. Komiti si utu. Tina la langa whamomoi ko ale, le mawhaleota, tuai au tanga vaia, ono iwa e tuale, whaleolo whale vai ai, fotu to alima, le waia manase ma meleka le au. Sfultasi leo whainga o latou ie. Liona o le sami fonga savai. Tina la langa to a whato e tu, tise pūlou, Tau avai nā tia, moe le oiti mo teo le awhanau ai matau Elisabeta lui whaangata ka sio. Whai la vasto a tele o le lisi o nei tinama, tamaitai la langa mai o tatou i tu malo. Ia o le komite whale lima. Si auta la veai, vai mai la awhaese,
Sau pule sale vao, tuputala taitua ave, mea faupi tone, au o mala solo. Komiti o fale a lupo, so se tau finuu, Fatima tau finuu, oi o vaenga le wo mana la watu ana le la. Ona komiti ele I o yele ta fasala lau le wa ta mafai la vai avatu la to swafa ia mafutanga tina fa ngalo fale a lupo. Anga sa se o mantafa ia ma tau sisi ititi. Se o mantafa. Ia. Kemi lele or kemi ole si kemi fainga ka nge wo ye fa fianga kinga es lo fia maka kemi ngele fa ye ia kemi rona de ka wa kala fola wa kala fola lo wa kala test floor wa e kinga ia nga mai ale la kai fa me ki e si pese ola ko ofisiva ia ngale ia lele wa maka mai o Mana ia le tau sa ole sol pe ona ia ko ia le la tapena mai e tatu fa fianga ia lo no winga o se tau tala fea ngai le po le temi tala fea ngai le nei ia wa tatu te le rofo ile wa uli ia ba baso lo to le fia te o to un ti bunga ia o mana ia nei paolo mo tatu fa fianga lo fofo mai sa ole le porque mingai ko ka fia finga ka le silo makua ala mo sulang ala sa fa ko inga ka fa wa inga ese na o e mori mawina I lau sirisira ma lau whaafonga mai I muli no nei. Tulanga le na eta ua tiana mala ye fiu e vavao ku le ai fiu ka ko e vavao mai e ka fenga seki me si pese uma pese la so me si so mai au wange wai ke fa ko nga uma pese ala ko wa ku dia e lo pe ke wa pasang ro ke ngel chichi fa mo matom tangal wenga masangin mato malanga tuen mo tere sala fai e ta wana ese mato plan folia uma ka marol pese se fa ka ia le fa mo la ma tune sa mo le ngalo e sa fa ina fa masino oi le vaya sorngana sa mo ia la sa fa ina fa masino ia tu lo foi ia la wo mai kinga susu e mai ia mo fi o va inga ba san diana usa e kuro le pa mo fa pe ti na mo le se vai io tatu mautino o angana tatu te vai I fia me io tina ole si foi na tu langa ele tala no ai foi tatu tangata mai ya tunu mau e ka ulo skinga sa mo aua e fai me mafai ya ka kokinga ele popole pole pale mia po ai maro faralongia e fai la ko show e fai pasiva ai ko inga me e makua alu mo kuwa ia I whenga wangkanga pa ai aku lele o mai lalo ole taimi nei o tina lato taimi le nei falele nga pepe ia ole taimi o tina la to e to mua ai e to ta walunga foi e tina ia vai nga me fa pene lona ta ua na pe ona mai mo mai ia le sile atatu o fa fie le pe o le anga mai le tu le sa uni atu ai me se foi o tatu o fa fie si va fale no ia ma sa foi la ta pena mai le tu watu le mai ai ole tu langa taua o tatu ia I lava I Polokalame fa ui o le tatu tuto tasi ia more nei foi tau sanga ono se fur fa tau sanga o le maro tuto tasi e pe ona o tatu pat patia I mai lava I le
aso fu le sa lotu le sa fa yele sa na lotu tsara lo yele nei fa mo ia pa so mai le so fu o na nafi te le fa mai ai le so ai longa se sa mo ele o mita ma fa me melori ilana nganu ia malona atu no le nei foi taimi tato tau fai o mai le nei vai aso ia manei aso e tolu e pe ona tato moli mawina ai le matango fie o te unga ese ia o a mata mai lava i au sina le tato watu no se ia o lava i se au pito i titi sa tau fai tongi le maa le nei fa moe ia o te fai atu seu e mana tua pea ai longa e ngalo i le nei tau sanga maona tau alumanga foi a fu atu ia tia nai le Polokalame ese uma le sa mori mawina te pai o tofu sa uma ia le tatu watunu ia pe ona ia le solo foi le fa alo ile aso ngofua ia na wa ia fa la portonga ia o mtanga wenga le tatu malo ia o savali foi ia fono fa vai ia o onga ia o foi le fa fianga ia a fio anga po tu malo ia o tanga tamama tina matuo tu tala bo malo sore no po le fio anga ia ona na finta to muli mawina pena malifa lava de fa na tu langa foi le o fa linga savali bisa muli mawina le so na ia e ono pe value ia o ngatulanga lua le sa va pe ona la tongia la to te paira na foi vaenga ia wa alu ma fa na o fa idipu vai ka fa pena e pe o tato moli mawina o to fusa o ma sa mo ato i fa fianga pa Polokalame o le nei fo ia tu to tase pe ona yen ni tau sang ia stu nanga le sa o le ia o le si vaenga le na mata moli mawina mai lava ile aso sa ia se ia o mai lava le nei aso tonginga sa o soli e te ro e se o e ili si vaenga ma to wole ma faina si mapaya ya inga sa mali atoa pa ia ya to sa mau ya le la to toninga mu ma le la to tau vai la no pai le ulani fo la no pai ya oka Fai si to tele au si vale marca uma ka o kuai o le o mai fa tasi uma le tu malo tasi le loto tasi le nganga tasi le mafofau wale fa mo ya tatu wa tunu na ele au tu atu pa ia le tatu fo le nei tau sanga Samoa wa tasi mo se amatanga fo mana ia ya mai se foi la o le fa Polokalame ina ia o au tu e pe ona yen tanto savali tawina ia o le nei fo tai au mana ia le va ver Polokalame tu pa ya tel tonu o le o le wa tau matau tu foi ya o le wa ya po ali o le tu malo vai mo matas tu le pupu ya me se foi o tu sa mau ya mantua ya o pe o ali o le tu malo ya le na foi wa anga mai ya wa le fa fianga ya pe foi on lausi la fia le tatu wa tunu ya me se ai o le tamao le tu malo mana ia le tapenanga ele fa fonga mai ma sila mai na le tatu o tunu na lo tau mawhai lava fa tu langa mai ia fo ile taimi ia anga ia tu lo ile vaenga tonu le malai anga tonu watu le onga tonu ia ile vaenga o lo se mai ma fifio mai ia le mamalo le malo Samoa ko ia o suyao malato faletua ia mai se foi tanto malo fa alongia mai America Samoa le tai o le malo le fionga le palemia malana kapeneta ia mai se maave ese o Samoa wa poto ile nei itula ia ile tanto malai te fa nei mai ta watu tupai fa tumulia malava fale ia te tele o lo ile malai te fa ia awal fa moi le nei aso ia awal le toi aso nei momoa yo le wo male aula patai male aula pauta toi le aso nei momoa o le aso lava le e tawalunga o mai me uma ia o le wa fa mo me uma tia uma awan nei toi tu ua lava se me tel tonu le fa mo na vai mo ngatasi pa pe wa uma isi fa fi ngol matou tai mile nei
ia o le amato o mai me malos ia ai amu ia fo ina nei tu malo awale la to nga fa taile I tu malo le wa lau tongia ia awale ono su fa tau sanga wa e o tau sanga le fa pel tala le sama titi ilanga wo fa mai o ha mo sa vali kau sanga le nga uma io ia lo nga fa pe o mo sipa o foi sau lunga ka vale ke winga sau velo ma sau velo aso fo o la ngona uma le na ia pe fo yo nei ia wai mo si le fia ese fo ia fa fia nga ia o le tau sanga po pe a tau pule o le ro fa mle le tua o le ono sulima tau sanga le ta tau te o le atu yai ia le na lava o tau ma fai lava ia le tu malo ona faisi to tele o le masi mai ia ale pa ia le tu malo vai manga numero mo pa ia la inga sala valasi ai sa mali toa ia mamalo tu sa mau ia pe ona ia le fa moi ia o tu malo ia lua ia le o ta otro fofuanga o la tou ia le tau lunga ina awai mai ale tu malo vai manga numero mo ona so mai don le o le tu malo ma mo tele sala fai ngai fa manga numero tolu ia e tau lunga fa fianga fa le nga no fa fianga fa sa moa ia ele nei tau sanga lua afe lua sfun malono io ia o le tulanga le na ia o le mata watu tatu me poiata ia le na ua ta oto mai fo ia mo fa tulanga mai ia le tatu au siva ia o tatu ia wone ngalo ia lo sila mai moa yonga ya tau anu fai ngā tupea le faritua ia ro ai yuli mo tau ai yuli ai tua yo na fai va lo filima ia tau ave no le sao le tru Ia le nei au siva e tusalo nā whai, ma le lua se lau, tolu se fulu, ia mai la fioanga o laulii, le tongo, vai lele, ia mo whangali. Oe. E mua go mākou whākulou, le malai kia whau. Mākou ke whākulou foi, le malai whau ku ngā kangi a Samoa. A wao le ua poko ai mboli I fuki a fuekasi. O kou paia ma o kou mamalu. E le ga whakauri maiga sa mā kou whāmakalanga o kou sā kakapu mo kou kui whau. O kou paia whau whikakā mo kou mamalu whau I sili. E le koe kapua inga gia mā kou upu. A wā o le whiriwhiri o le whausā ua uma o ngā uwhi pōpō. Maka pula e mā vaenga. Ua whakai maungolangi. Wa kangafa le whaia, wa peso kai fo I kaununga sā, ai aunga sa mākou whāmakalanga vai. A o le masi mai o le whalasinga kā o le vai maunga ngumelekas. E kali le warau whālo alo lo kākong malo. A wā le koe aso ngai momoa, o le whāmoe moe o lo kākong malo. Mākou kakalo, whāmalou mai a o lofa o le kua. Malu ai le whāmoe moe o lo kākong malo. O wā le koe aso ngai momoa. Mākou whapelea, usi le whāfonga male sila. A la whāwhiawhia le vai maunga ngumelkas. Vai maunga, sawia!
Ya sei papati mai o naua, fou mai vai maunga tasi. Ora na siva whaaloalo. Ata mo fia le tōninga lanu kukuma le iau yuri. Lanu pai ma te sei pai. Yo, acha. Ula welele kusama ule kesasai. Anu akakau. Pese marosi. Yo. Yo wala ya.
ia wala ia pese mai ia pa tunga lama o le tunga lo Kese mai mau matasi.
mai, lua mai. Ya, wili ngalava le sumaro le bai mau matasi. Marie, hasta mai. For our non-Samoan friends, a Ma'ulu dance usually depicts a story, words or ideas, and is told through singing and dancing. Many of our cultural themes in dancing we sing about respect, love, our history, our family, our villages, or our special occasions. Today is another special occasion for our country as we celebrate the 64 years of independence of our beautiful Samoa. Ya, ito mai mau matasi. Bese. No, pai pati mai, naua vai mai foi. Ya naua taun mai lato. Pati.
Halo yai, lai mau matasi. Bati mai mole sa vai mai matasi. Yes. Tu ia foi le vai o leo vai sa le vai aso. To tele au le. Ya. Mana tua o la solulu la sole nei o la na pongi. E tele silva na ai le patrai tau mafa pe ata skulu. Yo. No, tu fatasi. Lena to my time, Mali. Nawa, oh, Amile, Popo. Balu mai, ya kaile, ya fa. Wale o ana intamati le aonga yo mai fa to tele siba. To tonge le fai kule pili o tamai. Ke ofo ya vai mau tas. Tai le pata o pati to tele. O le to tele o ilanto walo ma fa na wa onga. O lo fai ya onga le tai nei e fai mai fai. Le ministai o mai va tu tolis fuafe. Whanau la iti e le ngano ko ia i nātou ia le nei tausanga na siva iti a whau. A o le pasi fo ni suenga ia o ngā lai le leile siva. Alo sei pati mai o le naua. Pahi o mai le whawhia fianga. Pai mau matas. Alo whaftai le whiunga le minsta. Ale mauru mo le afionga mo le tumalo. Está too much.
e kele kai ao ai le lau kai ao. E kele fo yaso ai le lau aso. Ao le so. O le wha moe ale malo. O le fu mua le ale au fionga le alipa aluia. Loko le mai lo kaku malo. O le kau alunga lea, ale au siva, ale ku malo le vai mbonga umelkas. Mako varau whaalo alo i lau fionga, e au mbalu lo kaku malo. Varau masiofu. Lea kai whainga ka oi o le kama kauaanga. Ai ke a fia o le malai o ngigipa mapungi alava. E pola pui lau fionga. El mamalo le kumalo o le vai manga ngombelekas. A fio mai. Sa e lo kako kaulunga. Kai o ko anga bakausi. Lau fionga. Kare bol. Palmia. O kuloua fakapa kamongongi. Langa oil kama o le akumu. Malau fionga. Para fionga ile. Kaumu fainga. O le mapsuan sa o le giu. Ringa pungai. Mako wala waku mananganga falo. Afio mai. Ka walunga le alo kako kumalo. Kako fainga malo. Afio mai makala mai au. Lewa masi mai le fala singa ka. Bai o kapau mainga. Wala fio mai o le giu mo ngalo. Le fio mai o kuria pupu. Le fio mai o Samoa, a fio mai ya la arcamba, papea, ya lo que mai caio, le fionga, y le miscao le que kumano, le la sasa, a uare fa moi o le so, manguia el fayungo le kakuas, le agua kala lo kaku fa moi y le lua fe kala. Pungai. Ya. O le yalo le kumalo i langa whasuanga o le kaualunga. Le whaiunga o langa whawhiwhianga siwa wharoalo le ngeaso. Ia wale whamanga kuinga o lunga ongo se furu ma le whakausanga. Whakei le whalele sa le bolu. Ia i mangaku, ia o le, ia fio aku ia kauangu whainga. E ke kiwa i whamakala oa i whainga mea le akungu. O lewa kaua o inga. Fionga laule mare kua kawangu whainga pea mare whangau mare ainga ka kala le kawalunga vai maunga kasi se furu afe kara ya whamasa usawia le kawalunga Le Onga ya so se vai maunga kasi nua kolu wha ya o kako kawalunga le la whai sawia Ya. Wah, yo saya mai kantor besi. Nakal mai. Buke popole umaro ko saulo marka walunga na yang ngai fomonga. O fa ku fo ye ya le kuela. Ya lewa lo fa mai ya le. Pa kai lo ko wanga ba kausi. Ile kausinga o mauko ko fio aile kuyaanga. Leao le malo, a lo lofa, a wonge koe ka miro mai sesi kua le sami le mele fio leao le malo. O leo a fai mea lofa leao le malo, ma le masiofo, ko lua fe ka lai le kou kawarunga. Ya, fa masau sawia. Longa wina, nga le kasi mingu ker kawarunga ngawa over ko kupe. Vale, tú vas a
Ia o le nā ua taualunga ma whamai a mai le sao. Ia o le tumaloa vai maunga numero mua po o vai maunga tasi. Ia I le lātou siwa ma ua vai ona iai. Ia le nei fo I vaenga o le hauli. Ia ma nā ua ngā tuitua man malai. Ia o lea ua honi o ni mai. Ia ma fofou mai foi. Ia le tumalo a mai le motele sana fai. Ia o le tumalo ngangai whamaunga numero tolu. Ia o lātou fo I lea o le a taualunga ina. Wha fia fianga wha Samoa. Ia o alawan wha mana tuina le ono sulfato sanga o le tutu tasi. O se o tātou tunuu. Ia e pe o le aile nei vaenga o le tāiau. O le awhatolo le tula e se fulu maltasi. Ia o le mai tau atu. Ia e mawe lawan wha ngā solonga o tātou Polokalame. Ia ua lano mū wha solo a toa le malai tia whau nei. Ia e pe o le aile toi aso. Ia a mai se foi le ngata le ufa fia fia o le au wala ulia. Ia a mai se foi o le auto wa mai le malu. Ia ma le anga I mai o le maulunga o se tātou tunu e mole mawina. Ia wha fia fia nga uma lawa matau na mga uma o le aso whai upo le toi aso. Ia o tātou wa wha fia fia nga. Ia I le nei tai au. Ia o le ua o le mai le tumalo. Ngai whamaunga numero tolu. Ia awa fo I le taurungaina. Ia o le tātou whaama moe I le nei vaenga o le auli. Ia, o le nā pei fo ia on tau mawhai e whongai nā tu fo I te Filipepe. Ia nisi o tātou whawhi whianga nisi o vaenga. Ia awa fo I le nofo sila fia. Ia ma le soonga o le tātou Polokalame. Ia awa fo I le nei vaenga o le tāiao la tō ia whamalo atu le tātou atunuu. Ia pe a whai o le nā lava e te mawhata mai, mai whaafonga mai, mai mai mo mai. Ia me se fo I. Ia le ngata I Samoa nei le tātou alata le TV Iva ma le tātou NUS TV8. Ia pe fo I tātou ala leo le siufonga o le atunuu le 2AP. Ia a me se lunga o tātou Facebook page, YouTube channel, ma le tātou radio Zino app. Ia o le tuinatu I lunga o le tātou malai a wale whaafonga mai ma le mai mo mai le tātou atunuu. Ia o karkongu, sa le polu, ia ere koe kau whawhikeia. Ere koe kau whawhikeia re, mea lofa re kako malo. Ia o lewa uma ngai whikalai, kako whaia lea. Ia ngai leise kupe whaia koe so urafo ma whaifo koe lau whikalainga. Ia ia le mangako lewa kako ko ai mai. Ia ere whaiunga o kako whawhie fianga o re ngei kausanga. O mo sifuru ma le wha kausanga. O le sailinga malo. Wa moe mai aku kia saa. Yo kako ka mama ki ngā oenga kau o sainga. Ai are ngai kai ao. Yo lewa kako ko ai kau ngō. I le whai unga o whawhie fianga. Lea. Ka whai le ko wha. Mama lele le whau kaukanga le komiki. O ka pe nganga o le ngai kausanga. E kau a lunga le wha moe moe o le Sisigāfu'a. E le kuma lo le fionga I le ri pāle mia. O langa Sisigāfu'a mua. Ai maise o langa whalere ngā fulu. O lewa mafu ai le aso. Lea. Ia inga sa kupua. Ia inga sa maria kua. Ia veange foi le fio sao ia poraka I vau. Ia malau kalainga ngu. Ia le mamalu le. Ngā la kai o le whare lima o sai sese. Ia malau kalainga pa o. Mamalu masale a vea ia o le kumalo. A inga o mawaenga ni mamalu le whare koru. E le whainga o fio ngā whirika nganga le komiki. I ke kaua lunga inga le wha moe moe o le aso whangau o runga kungu. O le merea. Ia o lewa anga mai nganga I whamaunga koru. I lau kou pese whāroalo amaea. O le kaualunga leo le ngei kausanga. E ala I lau kou sāsanga. E kaualunga ai e leko e ngalo. I ale wha moe moe. O le kako uongo se furu ma le wha kausanga. Ngā ngai whamaunga. Ia saungi. I lau pese whāroalo.
E arang fa umi au kala o leo ke vai a kore ai fewa I mai la ori ia ma. Fa ola le. A mai a ia le fa fianga le. Nganga I fo maunga toru. Ia ona soso ai lea ma le. Tātou lau ngā tongi. Ia o tātou tuunga fautasi. Ia me sore tutu whaino a tātou mea lofa. Ia ia tātou tā vale teu te wina o le whaelere ngā pepe. Ia manisho vaenga na tau sini ore nei vai aso atoa ma le lava yaso. Ia le whamana tuina o le tātou tūto tas. Ia ona soa I lea, ia o tātou whanoronga whaerenga nuu. Ona sauno ai leo le fionga le pānemia o le teiteifono o le komiti. Tape nanga o le tūto tas. Ia e tōso tō matu pāra pala. E tali masinei ai lo tau ti ngā mare ngā pātia. Malanga ma mau mai tu e fia le larolangi ma samo nei. Ia wā so tau sauma so tau ai. Ilo tātou tūtua tasi le nei tau sanga. Ia ona so lea ma le whalinga malo le malo. Ma tu ino I foi lalo le tanga vai o le antunu o lewa maea na sauninga whapitoa. Ia ona tau alunga lea e le tatalo. Ia saunia le sunga le taitai o le sauninga. Ia e whamanuia ai, ia ma whakitaia. Ia lo tātou malo ma nei vaenga uma na tātou tāpena iai. Ia au tāpena pea ia le tātou vaenga o tātou whaili mole. Ia lava pele ona sai wātou e paura le whawhiwhianga. Ia ona tau alunga leo le tātou whawhiwhianga ia I le nei aso. Le lei ana pe pese mai a ngā ngaifo. Ia lai maua le leile lātou pese. Ngā ngaifo vai aso a toa taru na tua a inga I savai. Ai malanga mai se I pasi e le pare mia le lātou pese pe maua. Ia toi whaatalo whātu I le mai moa whaafonga mai al tātua tunu o le nei tūla o le awa uli o le nei fo I o leo toi titi a tāns fururua toi 2 minute tāns fururua ia a o lea e tu sa watu a tātua whaasalaunga mai le malai o le whaautunga tangi sa moa I tia whaunei ia e tu sa o whaafia whaaleanga nuu leo lo whaanga solo ai I lunga le malai wa mai atu ia le tu malo vai maunga numero tasi. A o lea uanga mai le tu malo nganga I fo maunga numero tolu. Ia o le tu malo fo I lea fionga I le tai o le malo le fionga I lea li pa le mia la uli al mali e toa po la taivao Schmidt. Lea wa sauni mai le lato toninga mu au le lei. Ia ai usi mai al whaafonga mai mai moa.
fionga le kamakawaanga. Lawa fionga kuya anga, kui maleli fango. Ma le toa, swala mi le lua. Malau masio. Fio foi, pa ia el mokor, songo, le fango sui kofia. Pa fe loa ya. Il kafa kolu, fa kawangai, ol mano Samoa. E fio lawa fionga le li kwalimia. Lawa fionga le la uli el malia koa. Malo fatua. Asi fio foi le mamado la utapingeka filfilia. Fio lawa fionga le fonga fikalai el moka. Pali menge o Samoa. Fio lawa fionga le fam sinsili. Male ofiso o fam sisingo. Pakalo kaku. Ya fio mayo lawa fionga le kovanga, malukenga kovanga. Sui mamado el moka. Ya fio lawa fionga le presidente. Male maoka sengati. Ma fei lo yaku lawa fionga le fonga fikalai. Ole maoka fongo. Fanga malo kukuila mamua. Malo fafkai le afio mai. Ele mfaya ngomako kuia. Kuinga kako malo mai fafo. Pa ia mal mamado le akumu mfaya kako mafuka. Fafkai le afio mai. Pa ia Samoa poko poko. O ko pa ia mau ko sa ele avea. O ko mamalo e kuma pea. Le ai lava se vave. Fa popo se yoka pe ko ese. Pangana. Nga ngo sosoak. Mau ke aru lufa ko ai ko ki ngo fo le la ma ko le ngo fo Paulo. Paulo fala bila se e o so se e o umai I pa ia ka ko ko ia le wa pa ia Samoa ko fo ia singa I fuku. Ia fa maso so ia ka ko pese. Ia se fa fo fonga ka ko maro ai fa ka yo le wa fa pa ia Samoa ma ka ko maro mai ku kuila. Ia fa ke kele. Ia wa fa na bila o fo pinge o fo la lo fuku ma. Ia wo lo fa ku de la ai ke ku ai. Wa kau fesasi ia ia fo yo. Ngai fo mo wa lu on malai. Ole a langi se pese. O se pese. Fiko kongu ka ko famo mo mal malau. Ya. Sa skami ko va ma ko kala. Ngi ngi vai ngona. Le le. Ngai fo mo ngakolu. Ko fai va ro filima. Tau sa ngoia. Samoa o pot. Ngai fumau nga numero tolu. Ole a fafia. Pati lina ua. Por si mai li por sanga. So se fai nga mea lava le atunu. E mua lava le vinga I le tua. O le atatou tapua I atu I le tua.
mātou whatalo whātu ma le nganga whāroa. Talo fa mai le fioga. Mai se lava wa fio mai dato ma lo fa lo nei aso. Fatu lo I pai o Samoa o pot. tele le bautolea.
Sei tau sa ili se ava o le. Mai mo le papetianga matangofie a inga malpantolu ale malu yang ngai pamangotolu. Tātou tele to e fia mana tua tai au. Le toto masaa ma le loi mata malini. Ai au mai ia tai au le tala lelei. No tātou wheloa ia i le so. Let's
pati da tu mota le tu fatasio tu au fa fianga mata ngo pe Fasta tele il malo. Ona le proketsi miliona. Ona o talalafo. Wa faina ai sono ainga nu e kalesia. Ai mai se lava o le afianga o tato malo. Thank you.
te mai patele pa tai ko konga kai mo tau la mino i vinga mai ko tolu wa mana onga la tua tu le pai al penga malo
Ngai whamaunga numero tolu. O le atu e fo i salafai. Manu ia tele le whamana tuina. O le wono sifuma le whātau sama. Dei. O le a tau mawhai atu le taualunga na ngai whamaunga numero tolu. Malau atu le pai o le tātou malo. Ia, fia mai aina sasa. Ia. Ia, whapea tutuila manua. Ia, le tātou malo tas. Mga tolu, e kakari Aso Mulimuli, e kakari. O pole o koude waka urungar ka ko wasungei. Ya aule yalo ngai fumo tolu fa Mulimuli o le tavale le afafa o lima o le na o mai mai pia tātou tunu i tātou whasalangu tu sa o mani malai i tia whau nei o lea be fōlinga mai ua whaai ui umai ia le whaafia fianga mātango fie a le tu mālo o ngā ngai whomaunga numero tolu a fuatia o se au whai pese to a tele si lia ma le lima se lau le au whaai o alii ma tamai tai ia whaatasiai ia ma ali i matula fale foi ia o le malosi o nuu mafia o anga o le itu malo nga ngai fo maunga tolu lea ua masi mai le nei asa o si mai le sala le fala si inga ta ia taluai ona o le nau la vai awai ia ona o le lango sua i le tatou tutu o tasi e mai se ia o le itu malo lea o le taita i o le malo Mātango fia le tāpenanga le itu malo nga ngai fo maunga numero tolu ia i le nei pese sa la tau tāpenaina ia o le fui sa mo moli mai le la tau whaaftai le tātou malo ia ai le ngantai le o le la tau nisi o vaenga o le ua la tau te talo mai ai le tātou malo ia po maraonga fo le itu malo ia o le itu malo le nei ia o se tasi o itu malo to tele i le motu i sala fai ia o le itu malo fo ia le fionga i le ipa le mia o le ua tau walunga mai le lātou whaafiafianga ia ma o le uta penātou ia ua foi ia le lātou tau walunga ai o loo he ta puai le mamalu la walau lia ia o le tātou malo le fionga la mamalu le malo tu tasi o Samoa me se foi o le pulenga le whainga malo te tui le mamanua tai nane foi le whainga luenga ia mataitai e kālesia ia Kerisiano le tātou tunu le o loo he tā puai ia ua le wha moe moe
Le mai tau atu fuatia I olo ia I mea alofa. Ua fua ia I malofa alolongia I le whaafiafianga a le tu malo le fionga I le palemia. Se I tu atu I lunga le malai. So uma. Tasi la feta la mo rau tau lunga. So soani mai foi ngai fo maunga lua. Fionga li minsta ya foi sala. Lilo tu Yohane e lua afeta la. Alakalaka kwa yole kasi dua kolu makelea kwa ya. Ya olewa, famai le fionga ya polata Ivao Filipo ilawa. Tato maloma ya Amerika Samoa. Tasi le afeta la. Ya, ole fionga ile fonfetala yo mota ya awa pau. Fitu se lauta la. Ya, pe ya ngofa ya kur kai mi wosola. Pe maile kai o malo. E fu arki de o le koka wolunga. Il kulanga yer pes. O le ala e sa ngo maile. E de ya kor se lau paseng o pesi. De la ko fa de se lau paseng ai. Ya ole. Me alofa nei ale fionga ile. Fa maore tunu ya fa pule le tumaronga ngai fo mo tolu la ule le mare toa mano na fartua. Ya male fa nau male ainga se fudu afetala. Ya le fionga ya inga bui inga. Ya le tumalo fa sale anga lima tasi da fetala. Ya lono winga ngai fo maunga tolu ua le se tau taualunga o le wa atoa I tono le tingipusa. Ngai fo maunga taualunga mai loa le tuto atasi. Ono sifu marfata usanga ele neta usanga lua olu ono. Sawia kako uma loi kokongo le ngai maoka o le kaualunga le koi foias kaualunga o kuko kas. Fio mea de kako moka. Tasaide. No rumor kako kuko kasi ngeko son. Ya ulewa fio mea de fio nga yakoa. Tau sangoa.
ole na ua mai moa masila mai lo tātou atunuu ua whaai uina le tāwalunga a le tūmalo ngā ngai whomaunga numero 3 ia o le tūmalo lea o le taitai o le malo lea fionga i le tofi whaipule le susunga i le laulia le mali atoa le watea polata i vau Fosi Schmidt bei ona sa ai le fionga ia toa ia mo le tawalunga ina o le wha moe o le tūmalo ia ma o le whaafiafianga whaai ufo ilea o le nei fiafi whaafiafianga sui whewhiloi ma whaafiafianga wha Samoa ia ai se tutasi atu whatia i lunga le malai o lo sa unoa le to o le ngangai whomaunga numero 3 Lewa mai as tamfainga nei tūmalo o nao le anganga le whaftai nei aso. Tau titi whai tama lo ao maa fola e whailo e pēa le anga le lei. Ma le lango ingo nei tūmalo o lo tūmai ai le awhionga le li palimia. Le to e tele ni matou tala nei matou nana ina le taimi a le anganga whaftai nei aso. Vi ia le atua le foai ma le anga lei. Pau le matou tala. Whaftai tele sa moa le tau langolongo inga le nei tūmalo e mai se le fionga le li palmia. E vea mtaitai o le tatou watunu. Whaftai tau da lango mai. O tūmanuia ai whamoemoenga umma le tatou watunu. Ai al whamanatunga o lung tuto atas. Kai. Ia ave pēa le tatou ngali lue whaatasi ma le fe oi ai. Ia maua sa moa e tasi. Faida ma vi inga o le atua, le amatou fo'i ma le nganga whaftai ma le loto fia. Vi ia le atua le nei aso no nanga lei, manuia Samoa, i vaenga tutoe o Polokalame, o tatou tuto tas. Fo'i vi inga ia teia, whaftai. Alo whafkai kalai whaalualu wangana, whailo fonga ka umomori a waia. Malu o kako wa inga, maisor kako ukumalo, nganga i whamunga koru. Ia wale fio ainga sa kupua sa maria kwa malu le fare koru. Ia mesor ka ku malo lu ngawa o kikele. Ia leo le mangaku. Ia o lewa. Sila fa ia mesi fo wa mai moa. Ia ka ku malo meso sa mo poko. Ia ila upese fa alo. Ia mesi ka o lunga o fainga mea. Ia o le kuko kasi o ngei ka usanga o lewa pale wa ula wa sei wa kiki. Ia o lewa fuki mangula fa fikai. Ia whaafikai foi lango e kai o malo i o kai fongo foi o komiki o kuko kasi o nge kausanga o uri se kaibi sa ngoa le o kai fongo o fiong foi le li parimia ia e koso ko maku pala ia e pale tiangai ia wa ka ko ku malo ma sa mo nga pakia i le nge kuko kasi ia kasi le sawe fa lo ka ko ai sa ma ko kala ka ko ku malo nga i fomonga ka penga ka ko komiki malo ia lo ko pasese ia le mea lofa i sala fai kolus furu afekala ia mamia kelele kukula waku le moku awange fikise ma ola kapua inga le soifua maleola ka ko feido ai foi ia ile kausanga fo ko fa soifua ia aftai la masalo la tatu fapea la tatu o ia lo sa pe na e fetalai manuia nei aso faftai nga lei uma le lau fukala inga o e kikiro yo alo ke kua kui ia o le so be fai foi lau fukala inga vanga ia fainga lo wai lo le ar ko le mwenga le kua ku wai fefe ai ko fa so fu nga fo mo ngakon ia foi mai kala ko inga mo lo anga ya la kakamar ka ko pesera ya ori le taualunga o whaafiafianga o le nei au auli ia o le taualunga foi o whaafiafianga o le nei tutotasi lea sa alo atu iai le tūmalo nganga i whomonga numero 3 ia o le tūmalo lava lea e au fiaia fioanga o whangae le tui sa sina ma opo ia e whaasino tonu i le taitainga a le tofi faipule o le tūmalo le fionga i le alipa le mia le taitai o le malo le sunga i ala auli le mali e tua lea ua ngai mai tua ma le malae ua mae ala lato whaafiafianga ia ma ua whaapea foi o na avea ia le sunga ia whanaia ai i natu tau le alo mafufonga o le tātou komiti whaaleo le fesoasoani ma le mea alofa le tātou malo tolu se fulu afe ua foa ina mo le tūmalo ngai whamonga numero 3 ia ai fotia se tanga iane po le al tātou Polokalame leo le aso o mai
le la fanga solo mai le nei a wauli matangi I malai tia faunei ia manai le malua le ngi savile mo ila vai la ia ai le o langona tele se asole la ona ole matango fiel savile ngi malu le o langona le taimi nei le malai tia fau no Io e maui ia fa tai le li ona o le lava wa mai a ma taulunga ia fa fianga o le nei tu tasi ia o le lava e tātou te vai ia winga le lei o le tau. I le mai ai o le tātou whaafianga mulimuli o le ua tāpena mai ia le tātou komiti o tāpena ngā awale tātou lau ngā tongi. O le tātou lau ngā tongi lea mo tātou tauwanga ia a meise ia o tātou tālonga. Ia whiai le lau ngā tongi mo tūngā fautasi ia o le alonga paupao kitikiti ia maisia tātou tauwanga. Ia lea na whataunuina I le tuto tasi I le nei tausanga o le mai ai o le tātou lau ngā tongi ia o le so ai lea ma le whaatinonga o tātou whaalolonga I nisi fo'oi I o tātou ngā lo whaalongia lea sa walaulia I le awai mai I le tātou tuto tasi ia ma I le mai ai o tātou whaalolonga ia I tātou malo o na so ai lea ma le saunoanga Mulimuli ala na fionga le te fono o le komiti o tāpenanga o ia fo ia le lipa le mia ia e tāpuni alo iai ia le tuto tasi o le ono sifurfa tausanga o le nei tausanga ia ma tāpena tuainoa I le tuina le ilalo o le tangawai o le fua o le sa o le tonga o le tātou tenuu ia ma e taita ia e le whairipu leo leo ia I le pese whaingoina le atua mamanai ia ma ona whaiu lea I le te tala whaiu la tāpenaina I le tunga whiautoina Reven Auta e ne whatu le sa o le kale sia whautonga Keresiano I Samoa ia ona pōle o nei aso le Aso Mulimuli o Polokalame o le tūtotasi mo le tolu aso I le tātou whaafiafianga sui whei filoi I luma maunta o le whalo le malo ia mai se foi ia o le tātou Paul po le Independence Paul ia leo le awhaia I nā I le tātou whale foi lea o le Apia Park Football Complex ia malo sa no fotia pe ia va ona whaafonga mai le tātou atunu ia le tātou Polokalame whaai una leo lo totoe mo le afia finei se ia ulia le poa na nei ai male tua o nei ngalo ia I fo ia tātou whaafiafianga sui whewhiloi le variety show ia e whaapea o na whaatinoina lava I luma maota o le malo I matangi ala lua ai o le tātou Polokalame le na o le nei afiafia o lea ua anga mai le komiti ia mo le whaatinoina o le tātou lau ngā tongi o tāalonga ese e au fia ai ia whaanga tamai le tai ia so e lua ia o le tātou taamilisanga kilikiti wha Samoa ia manisi o tāalonga sa whaatinoina I le vai aso o le tuto o tasi lona ona sfulu whātau sanga I le nei tau sanga ai maumai pele ki o lau TV I le TV Iva papea fo I le TV a le NUS TV ia ma le tu ei pile si ufonga o Samoa mo tātou whaasalaunga tu sa o manatua o le whaai unga o le nea fiafi ia e tawalunga le tuu ina ifo I lalo le tanga vai o le sautonga o Samoa leo le a whaatinoina foi e malu o le malo I le tu lai whaaloalo le Card of Honor ia whaatasi ai ma le whaai li pua leo mo le taina o le vii ia o le pese le atua mamanai ia o na whaai uai lea ia I le tatalo whaai u ai maisi o le saunoanga a le teifono o le komiti o le tāpenanga o le tuto o tasi o le nei tausanga. Ana ia le tau le nei aso fotia, angiangi malu le savili, sa tau wha malu wale tai au na le la, ai meise lava mai le tai au le taingo le tuu ngā fautasi ia, pita iane na un tau palasi mea sina timu fo ile pe maulu matoe mou atu ia le utatou mou le langi le lei whaafitai le lofo le tua whaatau nuina le manuia le wha moe o Samoa ele nei aso. Te lenga o tatou whaalinga le aso le nei, te lauso tasi, tos tasi, fitu mai savai, ai tolu su malwha mai upolu. O le whailonga tu inatu, e awhe tā la alwha manuianga mo le tosi tasi wa mai an lei.
O le tosilua wa maea, fasfulu lima, luasfulu iwa mai savai, ma le sfulu ono mai polu, malu se lau le whamanuianga ma le tospasi. O le tositolu e lima suma lima, a whaio ie o mwhaio no whaamai aina mo le whaalele ngā pepe, fasfulu iwa ie mai savai, ma le ono mai polu. Lima se lau le whamanuianga, ma le tositolu mai alelei. Te lau luasfulu siapo, tasi tatou whale langa, na latou saunia o le komiti le asi utu. Mo le silafia e tatou pale lalanga, pe o tatou Polokalame masani tau sanga te tasi, tu ina atu tatou tupe tau bank account, i te ua pa u se tupe se lo matua i le pisi, ia ai o leo tu ina atu i tau bank account, ia ai a fio mai lunga nei pe ala watulau suafa e watulau tu spasi. Ia o le tatou pailonga mua, tatou Golden Weavers, o tatou tina lalanga nei wa ova atu i lunga o le fitus fulu tausanga, ia o lo ausia pea ma la lava le malosi, ia e lalanga ai lea mea taulima Samoa. E ono tina matutua mai upolu, ma le se fulu fitu mai savai, o le whailonga, e se lauta alama le tupasi. Pamon mole tina ala watulo suafa, ia ona e sa moe mai lea i lunga nei, ia e pata alofa le lei le kovana, ia matu watulo tu spasi e ave fatioata, teu le yailo maota. Ia o polu, o le fale lalanga, sa o au matamaita i le tongo, o tina lalanga le tausanga, o pasee e lome fitus fulu tausanga. Mais pati, o i pasee e lome famon mole, komitia sa anga si umu, le fili so li tupu, fitus umal faa tausanga. A whaiele o i famon mole a fio mai se sui o le tau komiti, te i tau aoina i a whailonga. Famon mole po i in sui o tatou komiti o umana la watu. Ia leo sauno mai ko vana. A le pikia nei lo tu spasi ia ona ia fio atu le Amerika Samoa. Tongi ai oilo pasese te a fio atu e piki mai lo tu spasi. Komiti sa anga si umu le fili so le tupu, fito suma pata sanga. So mai ai tua mal komiti muli panua, e so alua, ta se sapele fito suma tasi, ti fanga tauti, fito spulu. Le fili so le tupu. Komiti le unmuenga, po malole a taua, fito su lima tausanga. A whaia tele maua mai le whasala launga, komiti sa anga si umu, na wan watu, komiti a muli whanua. Whamon mole, se isu mai, ta se sapele, ma si whanga tauti. Alo. Oina. Si whanga tauti, ia, malole langa. Komiti le unmoenga, komiti le unmoenga, po malole a taua. Komiti o kaleula, po wono tuatanga loa, fitus fulu tausanga. Savai, komiti tinam tamaitai pitonu uli tasele, fitus fulu tausanga. Sawau matamaitai mai sa Sofia. Mabaenga pai, fitus fulu tausanga. Fili kele soma, fitus fulua tausanga. Saudi mai tua komiti ngau tabai, asutasi tui Sofia, masalote tani. Saudi mai tua komiti tinam samaitai mai tanga.
Matauaina Toilolo, Vitus Balu Tausanga, Maria Poto Payumu, Balu Maleiva, Tausanga Toipua. Te loa o tato tina pito sili leo na matua, Balu Suluiva Tausanga, Maria Poto Payumu, Maile Komite Tina Matamai Taitanga. Mai si utu salailua, paleolo pale baai, pitu su tolu tausanga. Saudi mai aitua komiti etinam tamai tai pale lima, kamalingi taulia, komiti pale alupo, Josefina filo tau finu. Maria Poto se a mais pati o le tina asili lea o na pito matua o tata o pale langa Balus Fuluiva tau sanga soifua a tai lava Maria pala talata mai luma komiti a pale alupo komiti tinamata mai tai puapua komiti pale alupo Josefina filo tau finuu komiti tinama tamai tai puapua, mai unga mai ai, Elena Paula Maunga, Maria Salani. Komiti Palalupo, Josefina, Filo tau finuu, komite tinam tamai tai puapua, pai unga bai ai, Elena Paula Maunga, Maria Talani. So mai ai sa wam tamai tai sa ai, kuai pale potea, leisi lea tina wausial balus fulu tau sanga, Malolo sai. Komiti tinam tamai tai pale lima, kamalingi taulia pitu su tolu tausanga, komiti pale alupo, Josefina filo tau finuu, pitu sulu tausanga. Komiti tinam tamai tai puapua, pai unga vai ai pitu su malua tausanga, Elena Paula Maunga, pitu sulu, Maria Talani, pitu su malua tausanga. Sawau tamai tai sa ai, kuai pale potea, komiti tinam tamai tai si fanga, nasa peau, pitu su lua tausanga, komiti o iba, pai ula la ulusio, komiti sa papali'i, Zulia Fiafi, li o poleni, pitu suma tolu tausanga. O i Zulia Fiafi, poleni, pamon mole.
Mas pati mo nasa pe au pitu so lima tau sanga soifua. Alolon sa. Tulia fiafi li o poleni o nei le mauta nei pamon mole. Ya apa ya le ai ya batule patai tele la unfiona tele povana patai tele lava mo la mazena ore tato vai nga lua o tupulanga talabou lua suma leiva tamai tai talabou tai full tolu tau sanga ngai tol suma lima fa mai aina la to ie mol palenga pepperone tau sanga pa tamai tai talabou mai polu Male toa sulima male motutele sala fai. Male me alofa se lauta ala male to spasi. Nawa uman to watu tono to account wa mon moli. Ye vala au palo lo aso ya pionga tua olo fue presteno le senate pa mon mole se e tau aoina tato to spasi mol vaenga lo lua. Pa mon mole tina ya vala watu lo swapa. Ona su mai nei lunga nei. Komiti mul panua tatu angafa. Tolu su lima tau sanga. Komiti mul panua. Tauni mai tual komiti leul muenga. Siai malo patang tau. Tolu su tolu tau sanga. Elizabeth Diane Chen Kau. Tolu su matolu. Kamon mole tatu talabo wia e. Tamoy moy mai lunga i. O ia I tatou vaenga ia pala waso pa mon mole tatu angafa o komiti a mulfanua sia I malo patangi tau ma Elizabeth Viane Chen Kau ma komiti a leul muenga a kenese to ali ma komiti a palse la komiti a palse la a kenese to ali ia sauni mai tua tato sui mai sabai komiti a patamea ole falalanga le esa to atelo la utalabo paionia waita patamea fa fonga mai pa top tope mai lumanei paionia waita lo su valo tsanga selina se mau yosua tol su matasi tsanga linu ese lo su maleiba elises se fuluivas fumaleono tausanga Veronica Lawano tol suma pa Ruta Lawano Luas Fumalemalu tausanga Ana Maria Leopoamo Regina Siwa Waasefo Ole falelalanga lea yaita to wivas pito isili ona laiti ta isfulu tolu tausanga Salvation Lawano Mamalu Sauni Pati mai e afia ya pati a foi ngaluenga ya ma taleni manga va na ya tato sama panau sama itayo Samoa Daisy malo lusu lima tausanga ya mapisa amila tosu malua Malo, partai la undungan ni. Komite Puapua, Pisa Amila o Komite Patamea, Komite Puapua, Ana Pauline, Komite Alano, Benina Waitas, Samuala, Komite Malay Panga, Cecilia Ezekia, Komite Avayafai, Piataua Faraimo, Leona Lesami, Pangasa Casio, Toa pa to tu kamon mole
ia angai mai o le tulai ia le fionga ma olo fatataliato lo tomo man mo le oi Timoteo Elisabetta lui Paulioni mai tuan maftanga tina pale alupo ele me ngoto ile la tau si titi o toa me alofa so mai ai tua male ni sa tawa mai singano lua tene o mama mal soata Telesia Masani Komisia Safai Ofu Maliele Samaitai la malava alofangia es her Elisabetta lui peo tau se titi chope mai potoa me alofa sa taua Telesia Masani sa fai opum Maniele mai tayo lilo mayaba alofangia e Sarah Hasta tele la volfionga, ahora la volfionga al presidente senate. Ya, auto umayana, tu parte presidente tu spasi, ya, mantua mai le volfionga al presidente, ya, tu puame avea ele, tu punme teu pea elea. Ia, o tato vaenga lon tolu, o le tinala langa ia fianga tu mau o le soifua. Ia mo le silafia, ia ina i tato tinama sa maitai, ia fianga tu mau, ia ai o lo whauau pea le saleni, ma leanga va au tu ina ia le tua, ia i tato pali le langa. Kala aua tuai le fionga ia sa vali tala mo abe, konga pisalai o le mautu pono Amerika Samoa, a man mole se e tau au ina tato pailonga. Kai mole ala dia al vama le ka kau ya kuma pao Ia, so ai bala whai o sina ia pianga tu mawar soifua, alo langa lumaina le nei Polokalame ala langa ina o lato i sae, o ia Samoa, whama aina masafa ale nei ina i tato Polokalame le aso le nei, o le mea alofa, se lau sa lau tu ina atu tono tu stupe, ia matu spasi te suma ilunga nei, tu lu lele au le afionga le funga talai, ia matu watu lau tu spasi. O polu, pale la langa, komisia pale te la, no sila va kusuanga, si moa li unga lua, masi vai leo vau. El tato Polokalame le nei, ia palawiloa ai poe, ma tali sa paia, e sau ta ua poe, o tato uso ia apianga tu maua le soifua, ia ile
tapueina ia mai se foi o faulaulaina o tatou miasina. Lusila va fusuanga si moa le ungalua ma si vao le vao ma komiti a falsela pa mole tatou komiti se ei longo ane ma musu ane tatou sui nei. O savai komiti pitonu u tatu paitea wa anonga le malie kau ni mai ai sa awam sa mai tai mai sa Sofia si pili ke le soma so mai ai sa awam sa mai tai nga u sa vai so wai Merita Laibaa komiti atanga Maria Poto Payumu komiti a Safai Leu Tapua o komiti a Tapuele Tae Misi Popi Amon mole se longo ane tato maenga le afio mai mane Alo sei, va mai tatou tina fa mulimuli, tatou Polokalame. o tato maenga so ai matua o mawa el tau fai fa Malaysia mal fa mai teina o fa le lango le ia Samoa me alofa lua se lau ta lau tu inato stupe ia mal tu spasi ia su mai lunga nei o lo ini upusa komiti le moenga ia masusana se mau Yosua o komiti a pasamea sabai Ia idea faina e tūri mai stangata malosi e watu siaki. E tāri mau mai pē tātou mātutua ma. Siri whaptai o leo whai loro tu sao. Olo ni upusa, komiti leon muenga, Susana se mau Yosua, mar komiti a pasamea, Pale la langa silia mal se fulu tol sitasi palele atali mai stina lea te vatola te tu si Amerika Pale la langa silia mal se fulu tol sitasi sa palele ol me alofa ono se lauta la tu inatu tu stupe male tu spasi Komiti mai mulpanua, se fulu lato tositasi, su mai sesi ole. Komiti pa mole, mar komiti mai patamea, se fulu balu tositasi. E lo tositasi mai, apo ile al pale langa patamea, moi mai se tina malos, e abato to. Pasamea urbano tostas tina la langa tele na ia sa palele me alofa lua se la tala ma spasi o polu olo ni upusa fitu ia sa palele tolu tositasi tolu tosilua tasi toston olo ni upusa alola savai Elena Paula Maunga Fa ia fa lele, tasir tosilua, tolu tostolu. A fa ia le lava al malosi o le tinale bla watu fa mon mole, ia sau se se malosi e sau auto spas. Alo lava. Pale la langa silia male se fulu ia sa moa fa lele, ia tu fa tsinga o tostasi tosilua, male tostolu. Me alofa tolu se lauta la male tu spasi. O polu, komiti e leon moenga, se fulu male lima ia sa palele pati mai, le aufia, ia tala masineia le tauti ngao na inetina. Samai, komiti e si utu salai lua, se fulu tasi ia sa palele. Pati mai mo le afioanga o le afionga le suipan mia, le foi o loo taita ia ma wha maite, ia whale langa sio nei tung malo. Mai se fo ina le paule o tato
pale langa sa penaina tato siapo. Komiti iwa se fulu ie whalele. So mai se o iwa whamon lava. Komiti pua ia ole komiti lea maoa e tele o ie sa whalele. Luas fun malfitu. Pasi pati mai. Komiti pua tua sumal fitu ia falele ona mae atu waila ia le ole Polokalame ole fale lalanga. Oile. Atu tele la ufionga. Tai la la ufionga mo tau aina tatu. Fonga le ota. Ia ole bainga lo na lua. O tatou ta'avale teuteuina pei ona pai atu le taimi o tatou fa'ataunoaga o nei mataupu o le tatou ta'avale teuteuina e lē fa'atauvaina o le fa'aliga o taleni magava'a a tamafanau a le itumālō e leai lani fa'atauvaga e faia ua tau'aoina e le mālō saunia e le mālō ia ni mea alofa tupe ia talamasi nei ai loutou afia mai ma le tou tani vala'au mai le mala watu mal fatala ulatu al komite o tapenanga ia mo le silafia e tailima afe ia tato pailonga mo vale upolu ai ono afe savai ia ona e mamau e tuan me o mai aina e simato o motu le baa mal pas kono whaawae le whanga mfale se la lima afe ta la su mai se sui o le kono whaawae paman mole kono whaawae, pale ata wha, so mai se sui o le komiti whamolmole, li mami nute le ilunga i ito whafo i siak. Kono whaawae sa le ngatasi, ono afe ta la. Kono whaawae, a ana lofi numela lua, lima afe ta la. Kono whaawae sa tupaitea, kono whaawae pale ata wha o i sesi. Te lato e abe tupe komiti. Mulimuli te ua se atu te utusi a lesi, sau lesi tapa te utusi a lesi. Kono whaavae a ana alofi lua, kono whaavae sa le ngatasi, ionga te sala. Kono whaavae sa tupaitea ono afe, mal kono whaavae a ana alofi tasi. Ia, whaftaitele le malo le malaulia, so e mais patpatele mo tatou whalelanga, ia e mais e tatou tāwale te wina, ia atone o atu tausanga fōu, au sian se lau, ia o ia whalelanga tas, taimo le amnoa. Ia malo le onsai malo le langa pale, ia i malo le tatou utunua, i misko le tatou malo, ia o leo o mai le vaenga mulimuli, ia o tatou launga tongi, ia o le neto sanga, ia o tatou whaanga tama i le tai. Bōr sirfia le neto sanga, ia o leo na toi la langa ai, ia tatou tuunga pau pau, ia e meisio le tau mawhaile, ia tatou vaalo, vaniue, ia na wha ai oi le tele o tau sanga ua mawai. Ia meisio le tatou tuunga fautase pe ona iai, ia tatou foe Samoa, ma tatou foe Spuni. Ia o le tatou tuunga le neyo, o tatou vani we, va alo na o le lua, va ana mawhai na resta na mai, ia o le na whatau nua, ia le tatou tuunga, a ia le manato o le komiti, o le tatou teitei fono, o le tausanga fau, ia o leo a sila mai, ia o leo tue whamaite,
ia tātou vaenga ia o le tōra lo wina tongi o tātou tūnga pau, tūnga vaaro, ia vala watu, ia i lau sunga le tama, maroro, pensione, ia o le tete fono, ia o e kalisia so fatas, ia mo le kaiuli, ia mo le tau awina, ia o tātou whaelonga, ia o whafonga mai la tau nei na o i tātou tūnga nei, ia vave mai le o ngā titonu, e se foi le mātaina, ia o tātou tuunga, e tō lua i la ua, na o le tuunga va alopo vani we, ia paua i o va na maua. O le tūranga lua, maua tino e tupe, e valu se rau tāla, sa vali o le file mu, mai fale la tai, sunga ia kirisi masi ave feau. Kamoe mai ses. Ia, whātai. Ia o Christmasi na sa valor file mu koe whamangaku mai le waa ia so ia. Ia ma le champini, ia o tuunga vani we le tausanga nei, maua le tino i tupe, tasi le afe ta la ma le ipu o saunia tatou komiti. Telefoni o le vainu, sunga ia tole a foa i lai ai vao le a taua. Ia, o le kako kuunga ringi. Ia whaatai, tato tuunga nei, ka maka mai kai le, i le aware ofi mai vati tele ki tonu, ia matanga o fia non whatinoina, o tato pau, pe on si la fia ongo pau, ia na whatinoina ele tato tuunga, o leo le ala uaku le vaenga to tolu pito ilunga, ia o lesi vaenga wha, 5 suma i le tato komiti, ia ia batu wai lau mea lofa, i le tūranga tolu, ma waina le tino i tupe, afe lua se lau tāla, whanga satukuala tuna le ata. Ia mai le talwhātai nei o pia, mau ai le tino i tupe, afe lua se lau kāla, kasi le vaa alu, ai afe lua se lau tāla, ia suma i whakalofa i le. O le tūranga lua, mawaina le tino i tupe afe tolu se lau tāla. Please call me lua, kirisi masi mai ava mai whare asiu. Afe tolu se lau tāla. Ia, o le tamā matua lea, na iai le tātou toititi a whare tōnunga i tono le ava. A tai, manue umai dau na soifua. Ia, ma le champini o nei tausanga i tuunga pau. Please call me Tasi. Josefa Pelfoti mai fale asiu, mawaltino i tupe afe 5 se lau tāla. Ia ma le ipu a saunia tātou komiti. Ia tausanga fau, koe kāngisi kako pau se tele. Ia wala tātou tuunga pau, ia whaatai atu i lausunga le. Kama pensione, ia whaatai tele le amana ia foi o tātou tuunga pau. Ia o le tūranga whao tama whinau, mai keneti luka lui, mai samatau. Maua tupe tasi le afe tāla, tūranga 5 tautua sa lango, ia o le tamaitai le toa tasi nālua i le tuunga lea, maitai a le ata, maua tino tupe valu se lau tāla, ma le please call me tolu, mai whare asiu, maua le tupe pitu se lau tāla, ia o le tātou whaeunga na, o tātou tuunga o lewa, tātou o mai, ia i le si ui o tātou paanga tama i le tai, o tātou tuunga fautasi, ia e vala utuai le suite te fono, ia le fionga komisina, ia tanu vasa maunga ia maure tō laulauina ia o tongi o le tātou tuunga fautasi. Malo whaftai panaya, leo wa tātou o mai tātou tuunga fautasi, o le tau aluma voi leo, ma le fua tau aluma o tātou tūtōtasi tau sanga taitasi, e ui lava leo o toi lalanga, ia e modeli whaftai le malo i le toi, paolaolaina o le tuunga fautasi. Tātou o e lua ia paenga sa vaivaina iai. Paenga mo mua fautasi, fo e la au, fo le. E ono va. Upon Your Excellency, Japanese Ambassador here, please, you come forward to present the trophy. Tātou foi Samoa, o foi la au.
o le tūlanga ono, ua tūlai mai ei, le whautasi mai le whionga o pia, a pia Sheraton Maroon, pa mole, ua i seisi o le kapteni se sumai, ua ia mawaina le whailonga tupe, lua sifulu lima afe tala, ia le ua ngai mai le whionga le kapteni, tūlanga lima, tausala o le vasaloloa, mai le awhionga manono, sa alua manono, malau atu le kapteni, e sumai, whailonga tupe, e tolu sipulu afe tala. Tausala o le vasaloloa, whamolmole, tūlanga whā, Litorina mai to amua. Malau atu le kapteni o Litorina mai to amua. Whailonga tupe tolu sifulu lima afe tala. Tūlanga tolu, tūloi mai ei, le va asalo ina mtanga luenga e lua, o le tanga luenga o leo leo, ma mtanga luenga o le tinei mu, le malu o Samoa, fa sifulu afe tala. Tūlanga lua i le foi la au po le foi Samoa, tula mai ei le fautasi, le sa mai le fioanga, mai le motu salafai, le tolo tolo o tamauli. Pailonga tupe fasipulu lima afe tala. Ma le siampini nei tausanga i le foi la au po le foi Samoa. Thank you so much, Your Excellency. Thank you so much. I'd like to call upon Your Excellency, the Chinese ambassador here in Samoa, to come forward and present the trophy for the winner. Maul Champini le nei tausanga I le foi la au po le foi spuni o tulai mai ai le telefoni o le vainu. Lima se fulu afe tala. A sunga le ataua. Te toi mai se patu tele. Il est champion de l'État de foi Samoa pour le foi la. Thank you so much, Your Excellency. Thank you. I'd like to call upon the U.S. Embassy ambassador here in Samoa. Please come forward to present the trophies for our other long boats Fautasi category. Alicia Tato Baenga Fautasi na loina le foi palani por foi spuni. E ono foi va o sasa tau vai I foi nei. Mo le sira fia foi o le tuunga le nei ia na o foi spuni lava po foi palani. Peita iane o le sa talia le talusanga mai ia a nisi foi o sa ia e mape mawhai o na tau va. Le lana ave le avanoa e tau va ia ai e maua lava le whailonga po o le consolation prize. Le valaua tuai, le tūlanga ono, le tausala o le vasaloa. Le alava sa aloina I le foi la au ona le imaua ni foi spuni po le foi Samoa.
Tau sala o le vasa loa pa molimoli. So mai ai ma le telefoni o le vainu. Wala watu telefoni o le vainu, tau sunga le ataua. Mai. Paftai telefoni o le vainu. Thank you so much, Excellency. I'd like to call upon the High Commissioner of Australia here in Samoa, Will Robertson, Your Excellency. Please come forward to present the trophies. Ile tūlanga whā o le foi spuni po le foi palani. I le tūlanga whā o tūlai mai ai, I le sā mai le whioanga o Pia Sheraton Maroon. O le whailonga tupe e tolus puluafe e tala. Tūlai mai le tūlanga tolu, le sā mai le motu tele I salawhai, tolo tolo tamauli. Tolu se furu lima afe tala. Tolo tolo tamauli. Thank you so much, Your Excellency. Thank you, Will Robertson. I'd like to call upon the Ambassador, the High Commissioner of French here in Samoa, please. Ile tūlanga lua, ile paenga lava leo foi spuni po foi palani wa tūlai mai ai, e lito rina mai la fianga toa mua. Lito rina, kapteni. Thank you so much, Your Excellency. And I would like to call upon the UK British High Commissioner here in Samoa. Ia ma ole shambini ole nei tausanga I le poe spuni ua tūlai mai ai le sa aloina tu fatasi le pulenga o tine mu whawlawe tu whakosei mape foi le mtanga luenga o leo whaala wiloa ai ma wha malusi ai e tau mo whainga e tau fia o whala au whasaina. Say no to illegal drugs. Le malu o Samoa. Fāsu pulu le mawe, ia maleipu. Tunga le kapiteni. Thank you so much, Your Excellency, Commissioner Courtesy. Noi mamoli tuai le nganga whamalo ma whaptai sa uma sa mawhai o na tau sini o i nei tau sanga. Lea o tau sinsila ma mai mo poi i le tau mawhai ngana malo tui la langa tui whalola i e tatu tu ngā waa le ngata I pao pao sa moa pao pao whaniwe i e whape poi i e tūlanga I whautasi. Ia la ua i e le nei tau sanga. Ia.
Ole ava ia maua tawalunga no ko ima tato launga tongi ia ile nei aso faftai ia sei tu mai te pat sele mo tato au tau vale nei tu sanga ese foi ia mataina ia fafifianga ia mesi foi ia faanga tama le tai ia o le ana tawalunga ia tato fa mo le tuto tasi o le wa tato wo mai ia ile va tasio va enga tau o le tato tu ma le tato wanga no fa Samoa tau lunga iai so se fa mo o Samoa ia na fainga mea I so se taimi ia lea la fotuloa I lau fionga minsta se wa muli e mai se ole fionga se minsta ia fiu ia o lo tau taimi nei Test 1 2 E wha popo I aso ua o aso folau e le kua. Ua o le asa kui whangalilo le kapau o le ala kaua pe kua mangia. E ongo se puru whakausanga o Samoa. Ale ua kepa iula, ua kangai iula. Ua osa I kumu le alofa o le kua I Samoa. Le atua whawhetai ua e a manaia Samoa I lo walofa. E tula I ma le whaaloalo, e tautala ma le mingao. E whai ma whafonga tau molimoli o le malo. Le fionga I le taitai whono. O le komiti o le Sisigāfu'a Samoa. Tausanga lua o lua ono. Sao whainga a minista. Ai mai se o le komiti whawhoi. Whaleo le anganga whawhetai. E tu so tu maanga I whanua e masani ai. Se taimi. O na sao noa leo le fionga le taitai o le malo. Toso tau matu pala pala. Ao le afio mai matala mai o ao. E manatu lava. Tau ai na u whapai le pai o le maota lea e sa sao mai. I le susua lau sunga le taitai o le sao ninga. Lau sunga I le toina. Lau fionga I le taitai fono le lau fono tele le whakasa. Tainane o le sao whainga mamalu. O tama sao le tala le lei. O le ainga sao le vi. O tau whaiva e wha noi le langi e wā manua Samoa. I le mai o lau fionga I le tamatau ana. Lau fionga I le au mamalu o le malo Samoa. Le sao whainga le fono suito fia. Lau fionga I le pale mia. Sui pale mia ma le kapeneta, le fonga fetalai. Sui mamalu o le mauta fono Samoa. Ai le fama sinonga. Ma le ofisa o fama sinonga. Pa ia fa le anu. O tama ma la to ainga matama. Tu au ma la tau ainga le tai ma le va o fono ti. E usonga pule matumua. Ai le mai o la fionga le lutena Kovana. La fionga le plestene o le senate. La fionga le fonga fetalai. Le tapu inga. Tu la au ma mai e tato uso e tu ile mamanua. Ua tino ile so, lo ta so tino so toto. E pe o le upo e fai le tonga le atau le sa, le atau le tawa.
Paia whale malo. Paia whale atunua wasua, ma le vai whanua. O fō mai tulangi, tuau ma la taua. Sa ole ma le lau niu sa elua. O paia au te tele ia ma le mawalunga. O ainga e se fulu. E tausi e whareanga fulu ma le motu sa. Tama matua matoto. A ele leo e le whetalainga e le whareanga fulu. O le a tau ma whai etu se whalolonga. A le tātou malo le fionga le teitai o le malo le pārmia. Ma le whainga malo. Au a tātou malo whalolongia. E tai. O ma le lenga tupo sa moa o mawai e ao a whalupenga. Tama sao le tala le lei. Alo mai e lau sunga le teitai o le sauninga. Ile Sisigāfu'a o le tangawai o le malo tuto tasi o Samoa i le Aso Mulimuli. Lau susunga i le toina. Lau afionga le spitai taifono le lau afono le whakasa. Lau sunga e fatu. Leo le atau mawhaiatu le tātou malo. Leo a whau atu le tausala. Ma le suinga malona tawai. La e atu i le la e o le atu nu o le siapo. Le o fau atu le amo amosa. Le mafu tarisua te mali. Ta isi. Mal moe pilima. O le sua tali sua, o iei le manu fatatele. O le anava tau ave al tātou whainga malo, tātou e foia, tātou maanganu. Angai whanua o masani ei Samoa. Moli atu, le ia le malo, le maniti o tamali. Ia, whamolmole tātou ofisa lai tua sei, tamu whaiana i whalolonga ia e whangaungau le malai. O le tō whāle a lau sua le teitai o le sauninga. Lau sunga le toina ia en fat. Ia, ta ailoa. Ai, ame. Me il tonga lesi au tafa lai faiai, Mulimuli. Lawa fionga i le au mamalu o le tātou malo. Lawa fionga tui maleli whano, alo mai. Lea la tau mawhaiatule. Whalolonga le tātou malo. Ewa fawatule. Tausala. Male vailolo. Malona tawai. Mulimuli tātou leitua au manga leitua se i pase ese le manufata le malai. A fai fo ele iole au baale na mua nei fo spuni se ifsoso ani mai.
amoa mo sa. Mole dato malu le malo male sa festa se so di mai lumanei ole sua la fianga le mamalu le malo e waye le manu fatatele Ufitayatu le maniti o tamali. Ole to fale ala fionga ile mamalu le tato malo. Ya, pelava na matou failo atu le taimi wafano. O le faalo alo ma volunga le tatou malo awa tatou bala ulia. Palanga ma mai matutu la au mai mole. Ono sfurfata usanga. Pato fa malia le paio le mauta. Le ala tatou wanga atu. E tatou bala ulia. La wafionga ile matua. Pulu matala. La wafionga le lutena kovana. Alo mai. Ole fata mali lea, wa fo watu, male tausala. Ole suinga, malona tavai. Toi di liuto falia. Leo fo watu le mo msa. La fionga le lutena kovana, la fionga le matua. O le sua tali sua, leo ai le manufatatele. La fionga le matua pulu matala. E tale fio maputasi. Fio tei maano fale. Lau fionga le matua. Ya tainane le mamaro le launiu na sai loa. Eu fitai atu ile maniti o tamali. O la ta mesina ta te fa me melo yai. O le tau whale a lau fionga le lutena kovana, lau fionga le matua. Lau fionga le matua, se talitonu lava e te loto tele o na o le fortua. Leva foi o ta pena le hempa lea. Ia o, ta umafa lava me menga osi nei. Ya wale fionga le fortua. Lau fionga le Palestina o senate. Lau futalainga tua aolo. Oe na faleanga fulu ia le motu saa.
whainga malo tu tuila manua. Leo le atau mawhaiatu le whionga le pārimia ma le whainga malo Samoa. Lau whata mali lea. Fau atu le tausala ma le suinga ma lona tawai. E mai a whetalo loai le whale lima i sasae ma le whale lima i sisifo. E te tapu lava auanga ngā moe ma malai o le talu. Le o fau atu le amo amosa. Le mafu tarisua tamari. O le sua tarisua. Le o ia le manu fatatele. E inga tā o le tō ainga o Amerika Samoa. Le o fitai atu le maniti o tamali. Tau whale ala o whionga le presidente o le senate. E whatalai ngā tua olo. O whionga tua olo. Ia, o ta pena foi le mea alofa mo la whionga le pertua. La o whionga le whonga whetalai. Ma o ta tutuila ma manua. O whionga le tau toto sa vali. Leo le atau mawhaiatu, e whionga le pārimia, ma le whainga malo. Lau whata mari lea, o whauatu le tausala, ma le suinga, ma lona tawai. Ai ngata le afi whio whaasina. Ai a le afi whio e alala i matuatala. Tau si whatele, lau whionga, lau talenga le tau toto. Maise le mamalu le ala tau a ala palapa tuna. O eo le tama tau manu Samoa. Le o whauatu le amo amosa. Le mafu tarisua tamali, o le taisi. Ia marata le pai. Le sua tarisua. Le o whauatu le manu fatatele. E o fitai le ia le malo, le maniti o tamari. O le tā mesina, o le ia me mea, o le ia te wha pele iai. O le tau whala o whionga i le ponga whatalai. Te leigo le tau toto, leo o whau mai. Le toi stipo. Leo o tapena ne foi e tātou malo. Ia le hempa lea. Me alofa mo le wharetua e eiro na la ei. Ia maoloa o lo ngausi nei. A fia atina. Ia manua po o ta whaiva. Ia o le a tātou pāpā veloa. Ia le angai whainga tāle, wharasi mai. Whainga malo tutuila ma manua.
Lawa fionga te mai tai foi pule. Lawa fionga nga se toto le masina. Lau to falea. Tau na fai tau ne ai mu ma bea tala masina ai. Leono se fulu ma le fata usanga o Samoa. O tatou nuti mea fatasi ai mai se o loto utari vala au. Lawa fionga ile li fai pule ya fiu yoane. Lea ua fōu atu lau tawha. Aru tātou wha mormole. Nga se toto al masina lau oi oi. Malu al malo. Ia lea ua fōu atu ia. Le tawha na fiu yoane. Lawa fionga i leli fai pule. Ia e lua upulou. Po lawa fionga te akontoina. Ia o lau te whalea. Lawa fionga mana valofa. Lawa fionga i leli fai pule. Ape mai. Lau te whalea. O fionga le li fai pule ape mai o le naua. O watu lau tofa. Lau fionga le li fai pule, lau fionga manumaua. Le o fau watu lau tofa. Lawa fionga lua itawa, lawa fionga le li fai pule. Fau atu ni malai, lau tofa. Lawa fionga kia oli. Lawa fionga le li fai pule. Lau tofa lea. Lawa fionga malai o mamau. Lawa fionga le li fai pule. Lewa fau atu lau tofa. Matou wasu vai fa lalanu ma matou fa malu atu. Le asa sila sila. Le tau. E ili pe lau falavao. E le solo titi e le au lo pale. Pau se mea ua maua. E sa ilinga le fionga le taitai o le malo. Ma le fainga malo. Ia uala utali valau. Ona o le tatou te fatasi ma le. A fionga le fonga fetalai. Ale malo fiti. Tasi o tatou wala ulia whapitoa. Ia o le atau mawhaiatu, se wha matalang, se wha lolonga. Ale tatou malo, i le fionga, i le fonga whitalai, le malo fiti. Na speaker. Na speaker ni parlemende. Ni mata ni tu, ni tu ngalala o viti. Honorable Filemoni Titoko. Embalavu na veine kana. Mina valevu. Ale sumai. Tua na sevu na lailai. Leo la tau mafayatu na fatamali. Kereyemoni nangona. Ana yalo vinaka.
te atu le amo amosa. We offer you this tray of food. Signifying hospitality and our shared fellowship in our Pacific culture, to share food, to share our family connections. Leawa, te atumale, suatarisua, prepared for you to take onwards, signifying continuity. Eufitai lei al malo. To present you our fine mats. It embodies dignity, honor, and sacred respect. Uleto fale ala wafionga, Honorable Speaker. We also offer you this hamper of local produced for your good lady to take onwards. Maloni, talofani, ulu tokelau. Lala tau mafayatu falolonga molau fionga. Lewa forward to Lamo Mosa. Ole sua torisua, ole manu fatatele. Ufita yetu ile yetonga le maniti o tamali. Ole tofalea, lo fionga le ulu tokelau. Lefe o tapenaina le hamba mo lo portua. Lala tau mo fayatu le fainga malo e se fa alo. Ia wale tai tai o sa uninga ile so sa na tomua ai fainga mea o tato Sisigāfu'a. Ele é fião, ele é aqui, é pico-pô. Lá o fião, a mocese. Anai, ele fez o tá e luma. E a leu, o tá, tu tá, tu fez a malo, e fez tá, tu fez. O le fata mali, ele, lá o fião, ele é aqui, é pico-pô. O foi o outro, ele teu sala, mas ele suinga, mas ele não trabalha. Eu vou outro lá almoçar. Mas vou ter sua tamari. Por sua ter sua. Le mando o tu le fata.
Ufitai yetu ile maniti o tamali. Ole tau whale ala o whionga la ke epic po. Lau sunga le toina, lau sunga le taitai o le sauninga o le tala alo ia o le mao ta fono, pe ona whatinoina le aso ngafua. Lau a whionga ile. Tai fono le lau le fono tele le whakasa. Lau sunga le toina pa le mia tau ilili. Alo mai le ala tau whaiatu lau whata mali. Ewa whawatu le tau sala ma le suinga ma lono tawai. Lewa whawatu le ama masa. Sua tari sua o ele manu fatatele. Ufitai yetu le malo lea. Lau sunga le toi fono, lau whionga le toi fono, lau sunga le toi na paramia o le tō whalea. Ko watu le marai. I lava na mātou whapa ietu le tūrā wa whano. Lau mo whai lava o mala ulia le tātou malo. Ni ngato e nau tō wā mamau mai, whai ngā malo, ma tātou whai ngā pāanga. Ia tai nane e mamalu mai tama whasau o le langi ma lo lato i tubai leo wa fetu i tō whionga sa se tolu i ar pono sui tō fia leo wa whionga le papa leo wa whionga la ulu alo mai leo whata mari leo wa ko watu le tausala ma le suinga ma lona tabai. Ole mo mosale o fawat. Ole sua tali sua. Oya il manufata. Ufita yetu le al malo. Luego fue otro el malay, le tocó la opción al papá, soy el fondo, soy Sofía, la opción al lauro. La opción a tu púa, la opción a la tuya tua, la opción al tamainga, a lo mai, está un fallato, está todo malo. Lo fata marile o fawatule. Tau sala male. Mai lolo malona tabai. Emo mosare o fawat.
Resua tersua, ele manufatatele. Ufita yetu le maniti o tamali. Leo fo watu le malai le tofa la ufionga. Fono suya fono sui tofia. La ufionga tu yatua. La sungai le nofo, la sungai le maletoa. Pamainga. Leo le atau fayatu. Tatu malo. Fata mali leo fo watu le tosala. Suinga malona tabai. Emo masale leo fo watu. Mafu tersua tamali. Ortaisi. Metal pai. Sua tersua wele manufatatele. Ufita yetu le maniti ya tamali. Leo fo watu le malai. Tofa la ufionga le tapa ufasina la usukuma le toa. Suyo el fono sui tofia. Eu ilava na falo longa al tato malo, pitai ele tai ai fale la ofiong al tai fono. Komito ta penanga tuto testi la ofiong al tai al malo. La usunga la uli al maletoa, al mai, la ufata mari lea. Fo watu le tausala, le vai lolo malona tavai. Siapo la eyo le tunu. Emo mosale o fo watu. Pa bebela pa le moe pilima. Lea uau al fata mali alo sua terisua. O iai le manu patatele. E ufita yetu. Il maniti o tamali, la tamesina. Lei me mea te fa me melo yai. O fionga le tai o le malo. Leo fo watu le malai la utofa. La wafionga ile, moa na vini mua, la wafionga la fonga fatalai o le mauta. La wapau. Pengainga tungau ya Samoa. Alo mai lea la tau mufayatule. Palo alo le tato maro. O watu le tausala, ma le vailolo, ma le nasei. Siapo le la eyo le tunu. Leo fo watu le amo amosa. Ma bebela ma le moe pilima. Leo wau le fata mali, la usua tersua. O iai le manufata.
maniti te mali. Ewa fionga le fonga le fono, ewa fo mai le malai la utofa. Lawa fionga le fama sino sili, le tu vai e fama sinonga Samoa, alo mai. Lala tau mafayatu, te tayo malo, martato fainga malo. Fata mali le, o fawatu le tau sala, le vai lolo malo na sei. Vela ma le moe pilima e mo sale o fawat au lo fata mali o sto te suole manufata ufita yetu ile manito ya tamali le malolea. Ewa fionga le fama sino sili, ewa fawatu le malai la utofa. Ele ngalo lava tae ya tua. Aya tunai. Na tausa tulai le foi awala taitainga o le tatou malo Samoa. Leua, te pena le fionga le taitai o le malo. Fionga le palemia ma le fainga malo. Le whaaloalo ma walunga. Awa la usunga le tuilepa, la usunga le alo le mali toa. Le na se ei mai le nufo le taitai o le malo i tausanga i tele walu. La usunga tuilepa, sa ilele mali le ngoi. Alo mai. Leua, fo watu le pata mali. O le tau sala, me le vai lolo, malona te vai. Ewa fawatu le amo amosa. A bebela ma le moe pilima. Le awau le fata mali. Tau sunga le tulepa, o iai le manufata. Moli moli atu, le ia le malo. Maniti o tamari. O le tau wha lea lau tsunga tu lepa, o whau atu le malai. Lau a fionga e le sao na whapito. O fionga fia me Naomi Matafa. Alo mai, leo le atau mawhaiatu le. Hei tai o le malo, ma le tatou whainga malo. Lau whata mari lea. Suinga malona tawai. E la ei o le atunu o le siapu. Whabewela mo le moe pilima leo o fawatu. Au al fata mali. Tu te sua leo ai le manu o tu le fata. Ufita yetu le ia le malo. O le tau whale ala o fionga le sao whapito. O fionga whimei.
fionga ile tai telefono e kale sia so fatasi. O fionga le tama malolo manu malo. La sunga la fionga soli. Yo toa inu malia ele lo toa fusina wale toa malana peau. Talo sia Samoa maono manu alo mai. Dewa fo watule tausala male vailolo malana tamai. Pata mali e wala wa pionga le tai telefono e kale sia so. Amuya e tama wa malolo manu malo. Lewa fo wat. Pai. Sua terisua o yai le manufata. Ufita yetu ile malolea. O feo al tai telefono e kare sia so ya o le to falea o fo watu il malai. To your excellencies, all our ambassadors and high commissioners here in Samoa, the government of Samoa has the honor of presenting you the traditional gift to honor your support and your continued support to Samoa in recognition of your service and to mark the 64th celebration independence of Samoa. Alomayo lea tau fayatu tato faingamalo. Your Excellency, Chinese Ambassador, lea o te atu siapo le lae o lea tunu. Lua siapo oe malo fortua. Ya malehem palea. Yo lua lae. Your Excellency, High Commissioner of Australia, William Robinson, Leona Teatro Falalo, Molopio. Lua Siapo, Naeo Letunu, yeah, and a hamper of locally produced goods. Your Excellency, High Commissioner of New Zealand, CLA, Aloma Ilera Taumafayatu, Siapo, y Amalhampa. Ampasa Yapani, Mr. Suzuki, Lela Taumfayatu, Tato Faingamalo, Yola, Lua Siapo, Yamalampa. Ole Ampasa Falani, Yola Teatro, Lua Siapo, Yamalampa. High Commissioner of the United Kingdom, Andrew,
leo la te atu le whaaloalo mo lau whionga. Lua siapo, ale hempa. Ambassador of the United States of America, Mr. Daniel, leo for watu le me alofa mo lau whionga. Lua siapo, ale hempa. A U.S. Resident Coordinator, Miss Kala, leo te atu le whaaloalo mo lau whionga. Leo na mātou asu vai whaalalanu lea, na mātou whamalulu atu le pai ae. Pai ngā mālo tutuila manua, mai se o tātou mālo whaalolongia. Laua whionga I le au mamalu o le tātou mālo, sa se tolu le whono sui tofia. Ai ale tāpua inga mamana ma le mamala. Tau sao whainga o tama sao le tala le lei, tama whaasau o le langi. Vai le tua e vai le sailinga. Walu foi lunga le kau o le pengsingi ngai vai kau. Ala mātou tatalo a whai le lava e le tau. Wha lava mai e le tua. O le tatalo le whionga le teitai o le malo, ma le whainga malo Samoa. A tātou tau mawai, tāna lua tuna mawhata, ia tā mawai manu. Tātou e whete pāi fhoi manu. Manu tātou te te ai, o manu foi tātou te toi wheiro ai ai. O le tala lea ma le anganga I tumu le whaaralo, a whetai. Riu. Riu. Mengaku kalai ngefiu. Ya, tangan kalai. Mengaku dah mengoleh ngai kong payah koi sama aku faham pelan. Udah kau koi ia faham ayam ngai kai loko lepas ia malu lewa songai malau kifau. Wal fai kau koko. Was kau ko ngai asale pa ia mo maulungan mo kore. Ya. Angan na faduan. Ole nga kai le afio la fe ngole nga kofia le kua. Aku pumai ole ngu. Pa ia fa malo. E me se pa ia la uria mai papo. Ile aku pasifika mo le vasa loa. Ya, kale nga ku alea fiu ka omra. E pupu wa sam kranga koko. Ya. Ana faduan. Apa eu que fai kau? Mai le amakanga le ro yaso. O mangkua le ma vai ngal ka mai kai singa ya lo la. Ai u fio le moko au po. Ia ko la vai malau sila. Awa lo ko ko ila u mungu. Ole au mungu e felang long wai. E au mala, ai ke yange au mungu. Ala mako fai kau ma le mau koko. Le fio mai o tanga malo kuile mamua. Le fiaku le fionga luken kovanga. Fiaku le fionga pleskere. Fiaku le fionga fonklai. A mai se pai o tanga malo kuile mamua. A mai se mo le mau ka ko malo faro ngia. Ya. Au mungu fa mo o Samoa ku ko ka. Lenga le toto wal palang pul. Ngai le mako ka ngunga. O Samoa ia mo koko. E pa vai le kua. E mo mua le kua.
A whai a wai le kua ma wha mo sa mo ku kakasi. Ma whai kaule le ai o whainga malo le fio mai le fionga le panmia. Fio mai le fionga le. Kam siusili. Le fonga skalai le palmegi. A meise le alakai le a malu le malo sa mo. Le ai le ngali. Whainga malo. Mai ai lo ngau yaso se ka mai le koe aso le ngai koe aso ngai mo moa. O te kaua ko wa mangu me uma fa mo moi. Ai. Ina lofa malanga leo le kua. Poi la ia le pakai le kua. Ai le solo ngungu fa kamal po. La fioa ko whainga malo kuile mangu. A mai se foi le mamalu lea ma le valaulia. Whainga. Papa au mai. Ia ea fa mga kuinga lo kukokasi. Man mon mawinga le maka ngofie. Ia o le fa mo moi o le whainga malo. Pele sa mako kamplanga. Ulunga ia le fio mai le maru le malo Samoa. Alau fionga le palmia. Lau fionga le fonklai. Pai e palmengi. A meise le pai e maave se esi o whainga malo Samoa kukasi. Pingalo ale kua. E leo le kaukua mo kaikai. A le kaukua mo le whainga malo ma le kungu. O le mako makamaka le papa au ma le fio mai o Samoa. E a fua mai lava ele, siunga, ingu ma fioanga, se la fai, e meise kumua, maka ua mai foi, mo le mawinga ngai aso, o se aso ua maka ngofiei, le maka whaikau, le aso ua ula, a ua kingi ko ai le whamoi moe, o le whainga malo kuin mamua. Rafka iaku le moe manga kungaku i mele lei, a ka lofa le ko whawha lele le ua fionga le panmia. Ia lea si au ke kai o malo, whainga malo kuina ngua. Iau si aso, ia whaikau leo si ai o sa nguanga ma ngonga lau fionga. E aare waa si au kai o whainga malo kuina ngua. Le mako kukalo fiu. Ia, taringa tuto. Pungia le kua, ila fiu mai o le au maru malo. Le kama e whaasau e ila ngu. Le ngake ia ke o kou ku ngua pule. E whapinga foi mungu kele. Ia mat pada ngufuru. Ole ko ngufu ia ole ngu. Awau singa ia ka kanga ia. Ol pa ia malu ngau Samoa le kaua. Le kau fai loi. Umua mapule. Ola ko we makapa yo ko singa. Mako ngufu fumai se sai. Ka popua yo ko faiva. Ia le ngaka whainga malo Samoa ku kokasi. Ia ole malo. Ia mat se fua. Alo fungia le kua. Ngi yas. Fai le ka apel fidari ia fa Paulo ao lofo le kua ai o kau kalangia fa ro mo lunga le fa ao ya le dole ia ma fai le fenga malo le wafu le mai le fenga lu ko vanga a mai se fenga malo kuil ma mua le mai le pleskenge ma le fenga con kalai la o ko pulo le la ko fa ro le o mo lunga nga yas o ma ko kalo o mangunga o mangunga ia manguia ka ku aso man tinga lo fa ro le va stai ya o malole etalai o le to fata o mulimuli al mauta le e peiona e le vangana fa lualu alau fa tanga ia fe ai ia lo talai ngale tau to wale pale nga fulu le lava o fa fonga mau le fionga le ama malu le malo Samoa te nane le fionga le tai o le malo ma le mauta le ia le matou te talo foi le a fai o fa mariina lo to sila fai ma vi inga o le tua se taulanga o osi awalo tatou vano nofo ai mai si foi o malo o fuwa fai mai ne yaso ma le nei vai yaso wale aso fa na o tatou tunu pa wale o si vala le o maua fa maru watu pa to fa malie le awafa ma le to fa le fionga ile Prestene o le senate na talenga tua olo le o maua o satia le malo ia o na nei lava ele pongsa ia o le ato o tua ile malo e suyai o na aiwa la ve ile malai tulo ai te masani ia tatala fa manua le au so fititai ma fitiuta fa mai lai fisanga i tua maunga ai malingi ai lo mata o la tina o mata fisanga i o le nau nau tainga aui mai lo na tua ai tate fialo fani mata fisanga i pea o le tatalo foi na le nei tu o le tatou nonofo fa wa na tafisanga i pea fa foloa le tu al soifua la ofenga le lieutenant Tovana
le stene o le senate, fionga le fono, malo tutuila, ia ea le au malanga, tu la au mamai, sa moa wa poto, matato malo mai fafo, a toi taliu leuto, au ane iafe se tua le ala, fa lao le ala, fa lao le basa, fa lao pe au le ea, tau nu manuia, au le viinga e fo i le tua. O lau lafo lea, lau ftalainga, taanga ia feai, ftalainga le tau toto. Eu, ia mawase la por ko far kam ko ya olo lawa. Umuria ko ngo, halo la le maulfia. E malolo mau mkiule fa kaya. Ia, aftai lewa mawatu lo fonga. Si o sai na fa nga me tanu no foi le se me tu ai tua. Ai la fo mai lo fa no ai le pong sare aso le nei. O atu lo aole. La por fitalenga ya olo no le sta tato mafuta i tu aso bo fanu. Ia o koe wawe malanga o fia waha i lo makua. Ia, o mako upu la koi tiu, mangue kere pa mo mo koe ngia apkai. Atu la tasi pe na tau fitalai, la fitalai ngan toto. Nganga tumul whaalo alo, ia la lafo atui. Ponga tato waso, ua Polokalame o toi. Ia o le na ua mai moa whaafonga mai tātou tinu ua mai a ia whaaloalonga le mawalunga, whaaloalonga le tātou malo, ia mo malo whaaloalongia e pei o na wala aulia, ia o mawalunga ai foe, ia le whaamana tuina o le tuto tasi le ono su whātau sanga, o le malo tuto tasi o Samoa le leitau sanga, ia ai manatu ia o le o toi foe atu le fonga i le o le aso, ia ma o le a lafo atu o le taimi o le saunoanga au tu a le teitei fono o le komiti o tāpenanga o le tuto o tasi o Samoa le fionga i le teitei o le malo le fionga i le li ipane mia la aulia le mali e toa si mai le mai moma le whaafonga
tātou awe le whamanu I le tua. Uia wa tātou mawai au mai o malo I le so. O tingi pa o I le uto e pei o le whai vai vai. Ua pafunga po I le ai le upu le seunga ngau. Ua tu lima tutula. Whai po se ngaula. Ma ua e le upenga la unga. O I mangalo ai le apa na I sale murianga. Ai tofu ola. Le fai o le partu masanga. O le wa ato tino le tama na moe le ana. A wa pa ia sa utua fafafa. O sa mo potu. O ma vai na belo le uaia so bu o le malama. A wa le tua mo lo na lofa tu noa. O whatalala vai pa ia wa le pai ngā malo e lua. Tutuila mamanua, tu mua mapule mainga. Sa moa o poto no manatu lea. Le au leto e asa ina le longa sabi o manasa. E ta wia ino asa I taita fola. E to ai vai mangalo ma vai mai maunga. O le lofo le tua. Wai le so. O le ave alo leo. E fai ma fonga tau mamboli. O le komiti o le tāpenanga o le tātou tūtotasi. I le nei tau sanga. Ki oto le fionga sui parmia. Ministal kabineta. Paurulunga mtanga luenga. Ma le au fai ngā luenga uma o enga fita I tunga. Le tāpenanga o le whamoi mo le nei. Moli atu le mātou nganga whaftai tele, le pa ia o le au whai ngā luenga to tofi a le atua. Ta au tau ki tai tunga mai le amatanga I le urua yasi. Ta tātou mamoli ai la au whunga. E sula le atua malona alofa whasalafa. Ina ia tō manu a wale whamoemboe o le aso fia. Whamana tuina o le ono sifuru ma le whātau sanga o Samoa. Whamalor te talo, whamalor te apuai, o whamalor le whamanuia. Mamori le nganga whapetai le I tūwhai o le malo na lua. Tutuila mamanua, la o fionga la mamalo le malo, tu i le whanor sui tofia, kai nane tulanga tofi le vase tolu. O le lava wa tepa iula, wa tango iula, o futi a manu ula le so. Tātou whatasi foi ma tātou malo mai fiti, mai tonga, mai tokelau. Matunu uma, diplomatic corps. Whawhetai tele, I roto wafi fia mai. Samoa, I awa nei ngalo. Ina awa nei whangalo a fia I siona vao le taeao le nei. O le taeao na asa o tātou matua. Pai ngata ma pua ngai na yo ta mau ar saul tonga. Le ta wa no fo pau. Le ta ya lo tu malingi ma lo tu fa va ma toto masa. Ina yo tato maua se ma lo tu totasi. O lo ta ya o le nei Samoa. Le ta ya na sa ile le langi. Awa le sa idinga malo ma le to besua. Pe mai na whanua, wa uma mai o malo. Ai o mai avele mo tia te toa e whātaritari langi se aolo malo. Lea o whawai papa I Samoa, whawai I le tua Samoa. Ala le tani o ta matua, talo whae, le malo na tau whatu, ma tau whau. Samoa, lea o ta sapi le whale o puna oa. Talu le lato taulanga na asi mo tatou. I aua nei ngalo iola le lato whamoe moe. E iai le whamana tuina, wa tatou waulia ma le manuia le ono sfulu ma le whātau sanga. Talu o na tatou tau nuu I le malotu to tasi. O le whawai ta matua, o le malo I tangata. Mo tangata, ina ia manuia Samoa nei mātai au.
Samoa mo Samoa. Ine ia tātou mai whātasi le manu lauti. O le nei Sisigāfu'a, ma le nei whamanatuina o lau mālotu tō tasi. Samoa. Tātou tutu whātasi mo se amatanga whau. Ua mawai atu vasa o whewhuri tua inga. Ua mawai atu vasa o matematenga o ananafi. Ua tatau o na iai o tātou tua, tātou leto e whia mantua. Ai whai le tai au ula le nei o le tai au whau. Tātou te o mai whātasi ai tai luma. Ina ia manuia Samoa nei mātai au. E pa iai ainga, ainga tupu, ainga nafo, ainga papa, ma ainga te whaiwha. Tai nane ainga na reiti al malama. Tūnu mua mapule i tu au malatau ainga le tai ma le wā fonti. Pāwhetai le whaaloalo i le tāpenanga o le tātou whāmoe moe le nei. O le tātou whāmoe moe le whauao whaupō. O lea ua iu ma le manuia i lea lofa ma le anga le lei o le tua mo Samoa uma. Moli le nganga whaftai tele le tai ei whale. Ia mawalunga o tātou komiti le tāpenanga le nei whamoe moe. E leo le fia tangata i loa por fia misili. E leo pala malo foi o le sairingo malo. Aisea ina nei ngalo. Ina nei ngalo le whataua o le taulanga na whai o tā mātua. A o i tae au whapenei. O na tātou manatua lea lofa ma le angarelei. Wa tātou tau nuu ai le manuia. O le mātou te talo, alo whangia le tua whamoe moe ma uma o le nei asu. A whai e te talo le whiri li ma ta aper whamutsina. Ia wholau i langi maa. Tata whalo wale pa ia o tātou malo walauria. Ai mai sei lātou uma na poto mai mo whaisao. I le tapena ina o le tātou whamoe moe. Ia vi ia le tua i lo o tau taulanga osi. Ai mai se lo tau sao taua. Wa iwai ma le manuia le nei tu tō tasi. Tātou tau puleola i le tua soifua. I le lumana i le tātou auria. O le tātou ono se fulu ma le lima tau sanga. Tātou te whamana tuai pēa ma le nganga le loto maulalo ma le nganga whaftai. Tātou mawina ai lo rātou taritonunga. O ananafi na whauai le so. O lea so foi. E ta pena ai tai au. Tau ina ia manuia Samoa uma. Manuia lau whainga luenga to tofi e le tua. Manuia le tātou malo. Saifua mai manuia. Today, we have gathered one more to mark the end of the celebration of Samoa's 64th independence anniversary. It is the hope of the government that your engagement in various activities of the program has been meaningful and enjoyable experience for all of us. This year, the independent activities were designed to reflect the chosen theme, United for a New Beginning. While we continue to honor the past and remember the sacrifice of our forefathers made in building the pathway to independence, we have also consolidated and reaffirmed our culture, heritage, and value that are the foundation of the communal right through our community and unity. Common purposes, resourcefulness, enhanced resilience. This is important for the awakening of the continuation for the best practice for generations to come and the legacy to promote in unity. As the chairman of the Independent Committee, I wish to extend our heartfelt gratitude to all our honorable guests for celebrating together with us this significant milestone for Samoan history. Our shared identity, our custodians of the Blue Pacific continent, call the continued solidarity for the genuine partnership and cooperation. We welcome the opportunity to come together to dialogue and appreciate the diversity of our respectful traditional and culture. I thank you everyone participate
in the support of various programs for the course of our celebration. Your presence, contribution, and support have made this national occasion truly memorable. I especially thank to all the school children and everyone that's been take part in all events of our independence. May your involvement, participation remind you the essence of our independence and what it means to you as citizens of this country. Special announcement to the thank you to the Prime Minister of Tonga for bringing in your Kompo Band and your brass band for the entertainment of our independence. I thank you to all the Samoan diaspora who traveled all the way to celebrate our independence this year. We appreciate your continuous support for your families and friends in Samoa and for your contribution in various areas in the development of our country. To the Independence Committee and Organizing Committee, I thank you all for your effort in leading the preparation of this event. And may we continue to work in unity to serve our people and our country. In closing, I wish you all, our distinguished guests, safe return joining home. Thank you for sharing this important milestone with Samoa as we all enjoy of hosting you all. God bless and Sisigāfu'a mai manuia. After yatu sauno, before it to know ilo fionga you take you malo, ya wari ne yaso man Polokalame, le wo fai wina. Ya ole alo mai lo fa fonga ta tu tunu ile sauno ngau tu, la fionga te ta yo malo, ya e ta punia ma ta ulungai ya e tu to tasi on lito sanga ono spulfa, ya ole na wa ta pena mai ya le tanga luengo leo ya wa foi ya la to fa fia Aso Mulimuli ya ma tu ina ilalo le tanga vai le sa le tonga ya ale tato malo Samoa na la foatu ile lungo le malai ya ile fai pu leo ya wa la to tapena la ya wa aga ya tonu le faili pool tanga luenga leo ya wa foi le la to fa fianga o le tula I fa alo mulimuli ta puni ai le tuto tasi ma on sauninga le ona sulfata usanga pe ona yai ina ile malayo te fau maui tatu watunu le taimi nei pe mai ta mai lungal malai le wa nga ia tu tonu le alo malo po le cara ona ia ole tasi le nei sauninga pito silio na mamalu I fa mana tuina o tu tasi tau sanga tasi fuatia ole taimi e tu ina ilalo le tanga vai ole malo tu tasi Samoa mal fa alo ma volunga le fa atino ele tu la fa alo malo le malo ia le fa papa ina fo I mawa fa na tonu ia awale
whaaloalo mawalunga ua maea ma ua tāpunia ma tui nei fo ilalo le tanga mai o le malo tuto atasi o Samoa le wanga iatu le lato tongi masani lanu pae le tulai whaaloalo malu le malo le ua tutulai o mai tutonu o le malae tia whaunei a o alo mai le tuitai le whale ia malo whaaloalo mia o le paia ma le mamalu o le tātou malo ia awa le moli mawina o le sauninga whae ule nei ia itu nei fo ilalo le tanga mai o le malo tuto atasi o Samoa ina ua taualunga le whamana tuina o lona ono sfu whātau sanga i le nei tau sanga lua afe lua sefulu ma le ono o se afi ia na ona tau whaamalu malu mai lava ia ai o lo fangia pe le tua le aise timo losi le sabili angiangi mai i le penisula i milunei ai mai se ia o le malai o le whaautunga tangi a Samoa i le malai tia whau patalo whatuai i lau mai mo mai Samoa uma o lo o tapu ai mai mau tamalawa maso se tafa o le ia tunuu male lalolangi o maua mai a tātou whaasara launga le tamita i manglu le malo ia lau mata me alofa ia le na o taita ia le tanto faili ia wa fo ia la tu la e fa alo mulimuli ta udungai ia le onas fu fa te sanga o le tanto tu tasi o le afionga i le komisina le tumau po le acting commissioner am tanga luengo leo ia Manisi vaenga o mano o ile vaenga lo iai le po o le tanga vai o le sa o le tonga ta penai a wale tu ile mai lalo ya o le tanga vai po le fua ya o le tatou malo tu to tasi o Samoa ya tau rungai ya fa fianga ya me se foi ya o le fa mana tuina o le tatou tu to tasi O se tūlanga mata ina foi I le whamana tuina o le tūtua tasi pe foi ona iai I aniso tausanga I le mamawatu le foi na taitaia e se tasi foi o tamaitai ia le tātou whaili ia le matanga luengo leo lona tūtua tasi ia le tamaitai leo ia efo ia le foi ua sui tūlanga tuiai le tamaitai ia lau mata me alofa le pe ona o tau sila mai ai ia o se tūlanga mata ina I foi ia le tanga luengo leo e me se lava o lana whaili ia ua lau I loa ma ua atili ai o na mamanu ia le sauninga whaiu o le tātou tūtuatasi na lo o pe an whako mai tātou tūtu o lunga I malai ia lo whaia ia whaalinga Pianga le whaia mai o le malo te o sano fotia i o te ia I tamatai ia ni na mai tau o tātou ia ia o tūlanga tutusa lava tamatai le gender equality ia luna ia leo le maenga lea e tutusa ia alina tamatai tutono ngā luenga ia maseo se whaalaku tutonga lava tutono o tātou nuu Kaya biar tak fikiran malu malu, biar tulai ia le tulai fahaman malu malu ia sawia tu boleh sawinga itu inai lalu tengah bayu tato malu tu tasi boleh tengah bayu tato sautong ia apa biar apa orang fiu mai ia cak ia malu katanya cakap biar malu fahaman ia oleh aku fiu bayu
tātou whio anga i le pale ia i le tai. Ia sila mai mofo, ia whaatino, ia le whaili a mali o le malo. Pela mauna whai atu i le taimi ua sola ia o se tasilina i o sa uinga e se le mamanu. E pe o le sa uinga le nei e maasani lava e se lava fo i la ngona o le atunuu. Ia mai lato umai a wai a o ina langi ina le pese whai o ia e taua ni maai ia e na tuina o tuto tasi o tausanga te tasi. Ia e pei fo la o na iai le tu lai whaaloalo o manu le malo ia la tau te whaia le sa uinga le a i lalo le tanga vai ia ma whapapai wa whanai tolu ia e whaai oa tuai ia le mamanu o le nei maenga o le Polokalame o le whaamana tuina o le tuto tasi o Samoa mai le onus fu tau sanga tau wai le onus fu whātau sanga ia o le ua ono aso o whaamana tuina e o tātou tuto tasi ia mai se fo i le tūlanga mātaina o le tūmutumu mai o le mamani o le tātou atinu. Ia le ngata i lea. E wila ma fo ina whaiwa palasi le mamawhau timunga ini na iaso mamai atu fuatia. A o lea e lo whangia pia lea tua. Lea o tātou o mai lea sa whaai. Ia o lo whaapia lava o na manutia i. A o lo whao lea tua Samoa. Malona aso whanau i le leiva iaso. Tasi nei vaenga o le au nanga ale matanga luenga leo leo e se fo ile mata ina male taua o la lato ili pu ia e pa olo ni fa ili amalu malo ia olo na winga ia o tumu fo ia tanga tai sila mamai moa ia e se lava ia so fa na tuina o tato watu o manatu le pele la le Ua malanga tunei ni valele Taimi umalama tamiti Ya oe la pele sindi A ole nei wale ayo se isi La pele modi E tio le filiata si le fava odi Pipa pipa pipo Pipa pipa pipo Pipa pipa papa pipa pa Pipa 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 papa pipa pa La belle modi E tio le filiate si le fa odi Ia, nana, mātango fie le tāpenanga whai ua mtanga luenga leo leo le tumatai a eme toanga e teru ia nana fo isa langiina ia nisi fo io pese ia la wiloa le tātou tinu pe ona iai ia le lato whaafiafianga mulimuli ia inei i le malai o tia whau ma nei le paono ia ua mai tau watu ia wasi siva fia la male whaili manu ia ai ona o lea fo ina whai wina i le fia ia le tunga fo tasi i le tae awa na le la ina ua sola male malu Samoa ia le manu o le tūlanga mua o le foi sabuni lea sa whatau wina i le malama na le la ai mise ia o le pulenga o tine mua pe o la tau ia sa aloina ia le sa lea o le manu Samoa lea le tūlanga mua i le tae au le la i le tunga maa o le foi spuni whaia pe whawhianga malo le malo le nei taimi o le afiafi toa maalia le afiafi le aise timu
na ona whaamalu mai lava isi taimi a le fōtoi matafi atu le ao ia a o whaapea fo'i o na sila mi o pea le mamalu o le atu nuu ia i le vaenga whaaiu o le Polokalame o le tūto atasi o le nei tausanga. Ai mana tuala po tia ia o le afiafia na nei le tau le ono ia e amatalia ai le fia tele po le Independence Poll i le fale o le soka lea i le malai i le taalo o le Apia Park. Ia ma le variety show i le afiafia na nei luma maota o le maloi na tangi ala lua ia e whaatau nuina i le afiafi poa na nei awane i misi ati o isi atato Polokalame na ia o le nei lava tūto tasi. Pa'awo pia whaafiafianga malo le malo i le nei taimi o le afiafi la tu siva pese Ia tatamanu unoa awa samo te alofani Samoa uatasi Matanga po Samoa uatasi Osea matanga po Tatou tutu paatasi Osea matanga po Ia tatamanu unoa iawa samo te alofani Samoa uatasi Tanga po O lau tuto atasi O se amatanga po Samoa uatasi O se amatanga po Samoa ua tasi o se amatanga fōi o le sini au tuna o le tuto tasi o le nitau sanga. Ia lea sa pese ina e le malu lea o le mano. A o whaatino o le lātou whaafiafianga le whaaili. Leo i le leifo i vaenga o le afiafi. Lea wanga i mai i le tu i sisifo. Ia le whaaili a leo. Ia au tutu la i lea i le taimile nei. Ia le tula i whaaloalo po le kāra whana. Ia e sauni mo le whaatinoina. Ia o la lātou sauninga masani. O le tuuina i lalo le tanga vai. O le saolotonga. O le malo Samoa. Whasalama tu sao le alata le TV iwa ma le tu e pire si ufonga o Samoa. E le mea fiafi mai le malai o le whaautunga tangi Samoa. Le malai tia whau. Ia, o le na ua taulunga mai ia le ngā luenga fōi a le whaili, a le mta ngā luenga o leo. Ia le nā fōi ua whatūlanga ia e tūlai whaaloalo. Tāra whana, ia mta ngā luenga o leo. Ia awa le taulunga ina o le tātou tūto tasi. Ilona hono se fulu wha i o tausanga. Sao ni toai le afionga le komisina o le mtanga luenga le afionga ia afumasanga le ia taua ia awa foi ia le tui na ilano ia o le tangawai o le fualea o le malotu to tashi o Samoa foi wa to sile mai le tu lai fa malo ya oli imtamaita imalo le malo salato fa linga pupu
o te tapa mal whaalolo pa i o le sauninga ina i o tātou tūtula i mo le tuina i whailalo o le tanga vai o le malo tūtu tasu Samoa. Please rise for the lowering of the flag of the independent state of Samoa.
mia fionga le sui komisina e ona ta mai leo tātou pese le tua mama nai tātou pese uma ona ta pa leo le sunga le taitai o le sauninga le sunga le toina ya en fatu le sa e fai o sauninga i le tatalo. Whamanuianga whaaustaulanga. Polo whamauina i le tūsia numera i lon tā upe ono, pai upe luas fulwhae o luas fuluono. Ia whamanuia o e le li, mo ia tausi a te oe. Ia whamanamana maina i le li o na whafonga i lunga i a te oe, mano whātu i a te oe. Ia whaasanga mai i le li o na whafonga i lunga i a te oe. Matuina atu ia te oe lona manuia. As we are about to disperse from this place and go on our separate ways to meet our destination, let me quote the priesthood blessing from Numbers 6:24 to 26, and I quote, "May the Lord bless you and keep you. May the Lord make his face shine upon you and be gracious to you. May the Lord lift up his countenance upon you and give you peace." Let us pray. Lord God Almighty, thanks for blessing of our nation as the celebration of 64 years of independence now come to its finale. Bless our brothers and sisters who represent the Pacific families and abroad for their presence amongst our midst. It means dearly to our people. Guide their journey back home. Bless our American Samoan brothers and sisters. May this brotherhood and sisterhood remain and maintain for as long as this world exists. Bless the leaders of our nation. May your knowledge and spirit
guide the decision making together with the support of our people to uphold the truth. Samoa is founded on God. Bless all Samoan here and abroad. O le alofa tūno le li le atua no tātou tama. Le alofa siri ese o Yesu Keriso le li ma le whaola. Ma le mafutanga whai pēa ma lau fio a nganga paia. Ia ilunga leo i mātou ma lau whana uma i le lalolangi. O nei, o aso uma. Whaavavau lava. Amen. Whaftai atu lau sungaili. Toina te tai sauninga. Samoa ia o le ua whai umanuia. Tau lumanga uman Polokalame. Molo was whanau onos fulfata usanga le melea. Ia o maia ni whamunia te tele salua. Mo le tua o le ua whai uina. Ia tāpenanga umo le tau sanga ipip. Hipip. Whamunianga mo tātou malo. Ina ia whalau manuia ipip. Whamunianga mo le tunu ipip. So i fua mo